Kadi ko toolii. Kala innde mum e yettoode mum. Nokku kala ka wontirɗon. To en fuɗɗaade live on. Anndaa taw si ɗon nande lan. Ke mi yi'i ɓerkoy no ƴawa. Mi yi'aali taw commentaire ji ɗin, mi yi'aali kadi goɗɗo eno connecti taw ka hannde hara yaltitataa. Slow connection. Ok, mi reenaa goɗɗo eno connecti, mi yi'i non ɓerkoy koy no ƴawde. Qu'est-ce que ça veut dire? Ko ado mi annda que mi yi'i commentaire arano, mi yi'aali taw commentaire. Ok. Mohammed Samba Souraim Diallo, ɓe wi'i Sam, Amadou Sadio Ba, Yaren Fouta. Ok, c'est bon. Déjà que mi anndi ɗon yi'ude lan, hiɗon kadi ka live ɗo, parce que mi reenaa ko jelo connecti, Souleymane Taka Diallo. Donc, c'est déjà bien. Ɗo laɓaama. Haray miɗo waɗde ɗo, heɗitoɗon ɗo yewtere. Musiɗɗo men no jogii ɗo ɗerol. Ɓe inna mo ko Pottal. Ɗum woni innde ɗerol ngol. Waɗi ɗo yewtere, miɗo ɗaɓɓitude vidéo makko on. Je n'arrive pas à retrouver pour le moment. Ok, voilà, mo ɗo. Vidéo mo yi'oton ɗo, 78 000. Ɗum non ko publia kon kadi, dey heɓaali taw hay 3 jours. 78 000 like on yi'i. Vidéo no jogii presque 1 million de vues. Yeetee lan, Nene Biro, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Tungina Ko honno Fulumba. Afrik yaarata yeeso e sifa o mentalité ɗo? A yi'ay ɗo goɗɗo mo créé compte mum. Hara o yewtataa fus. Yaafoɗon non en niɓɓini, en wi'i 22 heures, kono ko 22 heures Nigeria, na 22 heures la Guinée. La Guinée ko 21 heures. Après ɗon en heɓi retard mo 15 minutes, mo tawata ko on woni wonɗe yaafinaade ɗo kadi ɓeyditen e ka yaafiniɗen ɗa kon. Yaafoɗon moƴƴa non fewndo ɗo miɗo woni hyper, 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 hyper occupé. Ko mi wi'i on min ɗo woni occupé, haray mi fanɗi. Yolɗeende nden aliraa lan fewndo ɗo nii few, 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 few. Et c'est inquiétant, ça m'inquiète. Fuɗɗike lan maapinde parce que mi woni complètement découpé du monde. Et déjà miɗo woni feereejo, miɗo serindi ado hewtude ɗo, hannde kadi non mi ɓurti wonde kadi serindiiɗo. Mais la bonne nouvelle, c'est que woɗɗike. La bonne nouvelle, ko lannu ɗum. Cippiro ngon, e bawgal Alla woɗɗa, en woɗɗaaka lannoode. Ko ɗum ɗon woni kadi ko ɓuri mi weltinde on. Donc, haray mi yaafino e mon kala tawɓe onon hino faala humpondirde an, kono hara alaa wawde laataade. Mi wi'i on tenen haa e alarba mi humpondirtaake. Jooni non, alkamsa e juma ko ɗiɗo min no haray miɗo mari yolɗeende. Ɗin ɗon non mi waɗi ella anndingol ngol ko ɗin mi humpondirte. Jooni non fap ko waɗaynoo kon tenen haa e alarba, arti jooni alkamsa e juma. Mi alaa jooni non hannde kadi tan few, mi waawataa kañum kadi suivre de rythme on. Wawgol jokkitagol jamaa on, mi waawa humpondirde e maɓɓe. Metti fii hannde kadi. Moƴƴa non ko hay wownooɓe humpondirde am ɓen, ils ont du mal humpondirgol e am. Kono fof e mum jentitoɗen nde yewtere ɗo, nde o yewti, nde mi faalete artude e muɗum ɗo. Sabu imo yewti ɗo toɓɓe ɗiɗi e nder toɓɓere wootere, maa wootere nde enen lanciteten toɓɓe ɗiɗi. Ko tawata min kadi mi yewtay e nder o live ɗo, si Alla jaɓi, haray heɗitoɗen mo. Kono hota yimɓe ɓe, absolument rien, ko amugol tun. Lummino ama tun. Yahen abonoɗen, liken, partagen, waɗen. Si goɗɗo arii ɗo no hollude en piiji, ko honno goɗɗum créirte, ko wata nafude société on kon, nafa yimɓe ɓen, nawra en yeeso. Ee, musiɗɗo, ko 12 vues, 13 vues. Jentitoɗen ɗo, hay mi yewtino goy fii ndu muraadu ɗo e saa'i. Haa Mohammed, jibinande Timbi Madina wontirɗo Chicago, si na mi faayo addani mi vidéo. Mi yiltitaaki mo e makko e vidéo on, hara o yaafoto lan ɗo, mi profita occasion ɗo, mi anndina mo mi yi'uno vidéo on, mi yi'aano mo fewndo ka o addi mo ɗon. ka président Ibrahima Traoré, président Burkina Faso on, waɗuno entrevue, no gasa on faami ko nde tuma ɗo waɗi, heɓi ɗo jooni ɓuri lebbi ɗiɗi. Parce que si na mi faayi ko e nder suumayee on o waɗno on entrevue, si na mi faayi, je suis un peu perdu dans le temps. Ka o wi'i ɗon yimɓe men ɓen ko ɓuri yiɗude Afrik, ko ka paayaagu woni, ka samakala woni, ka meerente woni. Kala ka tawata hara nafay, jamaa on haajaaka e ɗun ɗon. Si ɗon annditi nde ñande mi waɗani yewtere, mi inni, on est en 2026, ko e ngal ɗo ɓaleejo immi yehi ka lewru. Woɓɓe aroy non faljitoy, mi anndini non, na oo ɗo woni ɓaleejo atiiɗo yawde on ka lewru. Mi wurtini nde ñande, mi anndini na kanko woni ɓaleejo atiiɗo yawde on ka lewru. Hari ɓaleejo goo yehino. D'ailleurs, mi sikki hay e ɓaleeɓe ɗiɗo, parce que goɗɗo e maɓɓe hari ko un peu métissejo, tawɗo ko sengo Cuba. Kibenjo mo mari ɓandu ɓale e dane fow, si na mi faayi mi yiltitoto e ko ɓe faljitimmi kon e mun. Fow e mun ɗo on annditi, mi waɗino hari yewtere nden anndingol en, enen hannde ɗo ko samakala yiɗuɗen, ko ka paayaagu woni, kala ka fijindaaru woni, ko ɗum ɓurɗen yiɗude. Kala ka tawata nafa woni, en arata e mun. Même si alhamdulillahi hino waylaade, alhamdulillahi hakkille ɗen no finude, kono fow e mun, jentitoɗen ɗo ko yewti ɗo kon ka tawata no mi wiiri non min kadi, mi yiltitoto e mun e nder o live ɗo, si Allah jaɓi. 14, goɗɗo ndaarantaama ɗum, goɗɗo partasata. Sa yewtii ɗo ko nafata yimɓe ɓe, nafata leydi, nawrata leydi yeeso. A jonnude ɗo projetji fii affaire demal, affaire ngayna, affaire tutugol leɗɗe, hein? Affaire ngeygu, ko honno business waɗirte, ko honno laamu yaarata, ko honno leydi waawata yaarde yeeso, ko homɓe duwa hikkaade yeeso. Billahi yimɓe ɓe ndaarta. Voilà. Haray ko ɗum ɗo mi haaɗa ɗo yewtere makko nden, yahi mo mari page wi'eteeɗo ko Pottal. Ko hannde e ñande kadi o yewti fii putooru ndun, mi weltanoo mo ɗo. O yewtino kadi fii kummaluuɓe meɗen ɓen, mawɓe meɗen ɓen ka tawata ɗon hiɓe ooñori senngo wooto. Si ari hewti yewtingol e men ko ɓe nelaa kon, ɓe yottinay, kono enen si en nelii ɓe, ɓe yottinoy e ɓen neluɓe ɓe, ɓe yottintaa ɗon, ɓe innay kamɓe ɓe anndaa fii mun. O waɗii ɗen yewtereeji ɗon fof. Mi anndina on le min e makko hay nde wootere mi yewtaali. Mi yiili e vidéo makko mo waɗi ɓuri hitaande, ka o lintunoo men ɗon men seeɗaaɓe, ɓe o waɗi hakkille makko e maɓɓe, o tawni mi nder ton. Mais gibi ɗum waɗi, non seulement fewndo ka waɗi ɗon mi yi'aano, parce que hari ko fewndo tawno miɗo deƴƴi, kono o watti ɗon haray himo ayni, mo ayni taw haray anndugol ngol, ko ɗon kadi woniri neɗɗo on kadi na yo hoole few, haray mo ayni taw anndugol ko honto mi yaltoyta, parce que hari on tuma tawi ko saa'i mo mi deƴƴi, tawi haalaaji buy no wooleede no ñoññira, o ɗo kadi deƴƴi, so yaltitoyi ɗo, haray e no gasa o ardana en e mbaadi goo kañum kadi. Anndingol tun, haray mi yewnu on vidéo makko. Donc, mi yewta sakko won haray meɗen feppondiri e yewtereeji. Mi yewtii ɗo yewtere nde tawata, kan kadi o yewtii sifa mayre e laabi tati. Go'o on, no mi wiiri non, fewtugol mawɓe men ɓen, yeetooɓe wota ɓe ooñoro senngo wooto, wota ɓe wonu ɓen yottinooɓe e amen ko tawata menen si men neltii ɓe, ɓe yottinoyta. Go'o ɗimmel mun fii puutooru ndun, o yewti fii mayru, o yewti ɗon ko tawata haray omo ɓe innata ɗo ko honno ko Davido, o ari la Guinée, pardon, Davido o ari la Guinée, o ɓorni ndun puutooru. Mi hari tawi mi yewti, mi kadi fii mun tawi le men feppondira few. E ko ko waɗi ɗo yewtere, mi sikki ko balɗe tati ma balɗe ɗiɗi o waɗi gibi nde ɗo yewtere makko o waɗi nde. Ka o anndini ɗon, si goɗɗo ino waɗan nden ɗo yewtere nde tawata ko nafata, yimɓe ndaarata, ɓe hattinta fii mun. Kono si tawi ko ka paayaago woni mun, ɓe hittinay. Mi anndintinay non, hari mi yewtiino ɗum ɗo, min ni a yi'ay ɗo ɗeri ɗi tawata ko yimɓe woni arde weeɓita ɓanndu mun e mun, wano jiwɓe ɓen, ɓe ara ɓe yaltina ɓalli maɓɓe. E ɓerɗe ɗen, koyɗe ɗen, ɓaawo ngon, ɓe ama. Ama hucca, ama fewta. A yi'ay ɓen hiɓe mari 17 000, 47 000, 70 000, 130 000. Mi yi'i ɗo goɗɗo hay e mo 167 000 si na mi faayi. Mo tawata, hay o wowlataa goy. Ko ɓanndu makko ni woni e yaltinde, o waɗa morceau goɗɗo, jamaa on ekkuta on morceau, o seppa, o yaha, o arta. O immo, o jooɗo, o sulmo, o waɗa sifa ɗin piiji. Ma hara wonde o seppay tun woni fus hara o alaa waɗude. Hara mo waɗi filtre, kono a yi'ay ɗum ɗo himo mari ɓen abonné ɓe ɗon fop. Yi'a goɗɗo wonɗo e noddude en fii diina, fii no janngo men on moƴƴira. Ma wonɗo e noddude en tii fii aduna ɗo, wonande ɓen tawata haray haajaaka fii janngo on, o yeeto en no o wiiri ɗo ni, ko honno hakkille goɗɗo ɓendirta, ko honno goɗɗo yaarata yeeso, ko honno goɗɗo yiwrta e niwre, ko honno goɗɗo waɗirta hay si ko lekki. A yi'ay on ɗon on hara ko 4000, 5000, si o heɓi e nder yontere nden fof ndaarooɓe mo. Min non wonɗo yewtude on ɗo, miɗo tawa e ɓen. Duuɓi 6 aray woni, si Allah jaɓi, gibi mi ari ka réseaux sociaux ji ɗo. C'est vrai, miɗo mari ɗeri buy ɗi mi innitori. Kono ɗerol am ɓurngol marde yimɓe ngol ko 130 000 mi sikki mi mari e maggol. 134,000, si na mi faayi ko tellen ɗon mi jogii. Bon, goɗɗo aray ɗo jooni inna, kono an a waɗataa contenu ji yontere nden fow. Ko waɗirta ko weekend heɓi weekend. C'est vrai. Julde juma nden ko nde wootere waɗata e nder yontere nden. Kono nde heewa, fow kadi no anndi, fow kadi gooto kadi tultataa nde. Donc haray on argument ɗon o ƴetta, no woodi woɓɓe goo tawɓe haray kadi c'est la même chose ɓe woni e waɗde. No woodi ɗo kirɗinooɓe tawooɓe, ɓe waɗiri festival wo, ɓe waɗiri activité wo, presque festival heɓi festival, concert heɓi concert. Kono eya ɓe mari ɗo 1 million d'abonnés. Goɗɗo aray ɗo jooni kadi inna ko wonɗa e waɗde kon ko fulɓe ɓen tun wonɗa waɗande, alaa wolde français, ko ɗum waɗi haɗi heɓa ɗum. Non, no woodi woɓɓe wonɓe e waɗude ɗo yewtereeji fa ko moni e waɗde kon hara ko kirɗi, hara ko pulal tun ɓe woni yewde, hara fus ɓe wolta e nder français, ɓe wolta e anglais. Kono hara ɓen ɓe mari 500 000. Goɗɗo ara jooni inna bon ko parce que ko kirɗi ɓe woni e waɗude. Bref, justement, yewtere nde nde juutay, si mi jokki e mayre ɗo, e yaha e woni haa en anndoyta on ton ɗo yaltoyde déjà niɓɓi. Mi faala tun hollude en. Si tawi ko ni wonɗen yaarude, haray en muutotaako. Si en muutike, en yaawata. Jooni non, ko piiji ɗiɗi fotini yaadu. Ko wuggagol ngol e mayru, maa yewgol ngol woɗɗa e mayru. Si tawi a faala wuggaade tinna, a yahay an tun. Ɗon a wuggoto, alaa goɗɗo wonɗo ma e ñeeginde. Kono sa faala yaade ka woɗɗi, a yaada e yimɓe ɓen. Ɗuuɗon, kono ɗuuɗirɗo woo, yaadu ndun ɓuri welirde fii. Jooni non, si tawi enen en wuggotaako, en muutotaako, haray ko honto fokkituɗen? Haray mi lanndike on ɗun ɗon. Si iwii ɗon kadi, haray mi anndina en gibi ɗoo non naɓi yeeso. Min al aani fa saa'idan, si Allah jaɓi. En ñawnday ɗun ɗon senngo ka ɗerol ɗoo. Non seulement, meɗen mari réunion janngo mo mi waɗata, si tawi mi daɗii e réunion on, si Allah jaɓi. Et je profite de l'occasion anndingol on que je joue mon siège. Qu'est-ce que ça veut dire? Ɗon anndi politicien jo si yehi haa hewti e nokku ka tawata hara wonɓe ɓen ka parti ɓe innay. Bon, gibi o ari ɗo, mi yi'aali tigi tigi goɗɗum nafa ɗum annaaki jooni, haray saa'i on hewtii ka tawata vraiment waynondiren e makko, maa ɗum darten laawol ngol, darten yaadu ndun. On anndi mo kala hewta e on saa'i ɗon. Ɓe inna l'heure du bilan. Mi faalno waɗande en ɗo partage image réunion amen mo men mari janngo on ka FRAPP. Mo tawata gibi mi tawa e mojobere FRAPP nden, hari réunion waɗaaka mo insistira non. Insista kadi yo mi tawe. Anndi goɗɗum si no ƴetteede e hoore ma, mi profita ɗo, mais c'est pas pour vous paniquer, mi woni e yewtirde ɗum ɗo, c'est juste une question de transparence, kadi hara ko yaltoy wo hara juhoyaali on, mi yewta. Taw hawju non yawgol ngol e conclusion. Comme j'ai dit encore une fois, mi faalno e waɗande ɗo image, ka tawata réunion on, hakke ma ka o tintinga, hay photo adda, prospectus waɗa, flyer waɗa fii makko réunion mo tawata ko menen membre ɓe ɓen. D'abord, annonce arano on, ata wi'eede yo fow tawe innde an nden tukka nder ton kadi wi'a tout pullo. Yo mi tawe. D'accord. Ɗum ɗon go'o. Ɗimmel mun, yo naali ka tawata ɗon mi ari mi anndini mi tawete, mais adda kadi prospectus anndina ɗo non ko fow ko yo tawe. Donc, ça veut dire réunion on janngo, ça passe ou ça casse. Ɗum ɗon, mi avisa on, mi anndina on. Donc, si tawi hara mi daɗi, hara beti daɗi e nder mum, parce que fewndo kam nawno mi rati réunion ji. Ɗi tawata ko anngal cellal mi waawaaji taweede e majji go'o. Ɗimmel mum, golle ɗen si en ndaari gibi inna FRAPP on lancama en 2022 heɓi hannde ɗo, no waawi wonde hara ka faala yaheede ɗon hara hewtaaka. Donc, si ɗum ɗon non hewtaaka, miɗo tawa e communicant ɓe ɓen. Na min ardi mojobere nden, ɗum ɗon mi précisa, na min. Kono puisque ko min halfina yewtere nden ka yaasi, no waawi wonde hara mi alaa waɗde golle an ɗen. Si tawi non hewtii ɗon, il se peut que lande goɗɗo goo jooni waɗu golle ɗen. Il se peut, mi yaali ko ɗum, j'anticipe pas, hein, mi wolay tun woni na wullitagol kadi mon e wodde mi informa e woni, ɗum ko ɗiɗi. Tammel mun no waawa wonde hara piiji feƴƴi gaanin ɗo ɗi tawata change paradigme on. Hannde kadi hara, il faut être réaliste. Comme j'ai dit, on anndi ko innetee realpolitik on, ka Machiavel wi kon, il faut être réaliste. Ko ndaarugol ngol tawa hey alaa ka yaheede yeeso, jooni non si yarata ko yeeso, ino yiltoroo ɓaawo. Donc no waawa wonde hara ɗum ɗon kadi, hara ko on realpolitik yewtoyte e réunion on janngo, mi anndaa. Donc tout de même, ou tout compte fait, miɗo avisude on, ko ɗum woni miɗo hu'ude on, mi anndina on, awa haray réunion janngo meɗen mari mo tawata ko yaltoyto wo, haray ko e ndaar no jaɓiren ko yaltoyton kon. En tout cas, en ce qui moi me concerne, haray miɗo jaɓi, miɗo ne'i e hoore mum kadi. Mais c'est une réunion tellement, tellement important. Jooni non, en attendant, haray no ɗo ko moni e fewjude kon, ka ñawndugol. Désormais, e yife on ɗo ni o live mo wonɗen e waɗde ɗo, pendant qu'il est 21 heures passées de 30 minutes en temps universel. Hiɗen waɗde mo ka FRAPP, Front Républicain pour des Actions Patriotiques, mais mo yuɓɓondiri kañum kadi e ɗerewol innetengol ngol Toola Tengela, ngol tawata ko ngol woni ati, ngol atiɗe waɗude. Innetengol ngol hay tooli mon ka Toola. Désormais non, no oɗo yewtiri non ka ɗerol, ɓay tun jamaa on hino holli wondema ko tawata eɗen tanƴini no hitti kon hitta e maɓɓe. Désormais live ji ɗin ko waɗata ko e ngol ɗerol ɗo ɗum. Ɗum ɗon ko goo, en yuɓɓindirta e ɗerol goo. Pourquoi? Parce que ko FRAPP on mi faala yen ɓuru hittinde yeeso. Peut-être haray mi waɗay woni golle an ɗen à la dernière minute, ka mi tanƴini ɗo, haray je joue gros, peut-être mi fuɗɗo onon finude, mais c'est pas ça, c'est juste une coïncidence. Parce que fewndo ka mi heɗoto nde yewtere makko ɗo, hari déjà o idée ɗo a été déjà mûri par certains d'entre nous e nder groupe on. Ensuite, en waɗay hannde kadi tawa ne peuvent suivre que ceux qui sont abonnés. Miɗo anndi goy yewtere nden, si mi waɗii nde ɗo, no woodi taƴooɓe partage e plateforme ji buy. Goɗɗo addanii lan ɗo yewtere an nde mi waɗi sur une plateforme inneteeɗo Afro, mi sikki ko Afro quelque chose o wiyetee ka ko Africa. Ka tawi en l'espace de quelques jours, il y avait 1 million de vues e makko. Ko tawata min mi heɓataa ɗum ɗo ka nder page ji. Donc, ça peut être que parce que ko to yimɓe ɓe woni e ndaaroyde, hannde kadi ɓe alaa ndaarde ɗo. Donc, les dispositions que nous allons prendre, un, waawi ndaarude hannde kadi yewtere nde wo, commenta nde, tawɗo ko abonné. Donc, si tu n'es pas abonné, tu ne vas pas suivre. On va prendre ce risque. En ƴettay o risque ɗon, ko faalnoɗen ko yewtere nden hewtu jamaa on buy, mais puisque il s'agit d'une question de communication, c'est-à-dire cippiro ngo wonɗaa e waɗude no mari deux communications. An hiɗa yewtude, kono an kadi hiɗa ndaarude, hiɗa ndaareede. En d'autres termes, hollugol wondema ko wonɗen waɗde kon no hitti, ko yo taw hara si tawii hiɗa hollude goɗɗo bilan on, tawa eno woodi ka wi'a mo hino ɗo, menen FRAPP on, meɗen mari tel nombre d'abonnés. Seede jamaa on no tawti ko mon e waɗde ko hino ɗo, ko ɓinta kon e Pulaar, seede haarama ko luttundi. Si FRAPP on gibi 2022 lancama, en 2026, 4 ans après, nous n'avons que 40 et quelques mille abonnés e page on, il y a un problème. Il y a un véritable, véritable problème. Pourquoi? Ça veut dire que on holli ko mi woni e waɗde kon hitta. Ɗum ɗon, na en suuɗindir, on holli fii FRAPP on hitta. Peut-être hara fii Toola on no hitti, peut-être, no waawi wonde hara fii Toola on no hitti, peut-être ko Toola woni e yewde kon no hitti. Kono ça montre que FRAPP on hitta. Sinon page ji ɗin fapande ɗo, Toola Tengela, Hakkil Faamu e Final, ɗum a honno Loring, e oɗo, ko oɗo ɓuri marde fewndo ɗo ni le plus bas nombre des abonnés. Alors que ko oɗo ɓurno marde yimɓe ɓe ɓuri. Ɗum ɗon, si mi ni on terlen ɗo, mi sunaaki ma mi seytina, hara mi feni. Ɗum ɗon ka fewndi ɗen hannde ɗo holli FRAPP on hitta. Jooni non ko honɗum haɗi FRAPP on hitta, c'est pas là l'important. Parce que haala kan ka waawa juutude, ɗe waawi yaade nano e ñaamo, adden, ɗe waawi addude haalaaji buy ɗe waawete yewde. Tout compte fait, ko men waawi ko, ko menen woni e waɗde ko, na onon wonɗon miijorde non. Donc voilà pourquoi, comme j'ai dit encore une fois, première disposition ko hannde ɗo wonata dernier ka tawata on va synchroniser yewtere nden ɗon e ton. Ko page gooto hannde kadi waɗata vidéo ji ɗin. Et ça, c'est le FRAPP. Ko on mo wonɗen ɗo e mon FRAPP on. Hannde mi waɗi pour qu'il se soit dans les deux, fii tawooɓe ɓen ko to waawi heɗitaade, ɓe nana pour la dernière fois, hara ɓe innoyaali, min alaa yiide hannde kadi vidéo ji ɗin. Ko ɗo, ka FRAPP ɗo goo. Ɗimmel mum, commenti wo hannde kadi on taw ɗon il est abonné. Ça veut dire a waawi arde ndaarugol ɗo, kono a waawataa commentude si a waawi yiide live o. Parce que tu n'es pas abonné. Ko wonɓe abonné ɓen waɗay ka paramétrage. Si tu n'es pas abonné, tu pourras pas commenter. Donc, tu vas être un spectateur. Peut-être sa waawi ndaarude. Deux. Troisièmement, kala ƴettuɗo contenu on ɗo hannde kadi, partagez mo ailleurs. Hara wi bye bye page ma on nani. En tout cas, ɗo en termes de monétisation, tu auras des problèmes. Hari mi ƴettiino kañum kadi sifa disposition nandirnoɗo ni e saa'i, mais toujours j'essaie d'être indulgent, mi nano, ɗen anndi kono feƴƴinire message on, kono yaajiri wo, ko ɗum ɓurata moƴƴude, na mbuuɗi arɗen ɗaɓɓugol ɗo, na visibilité. Mais en hewti e niveau ka tawata, ça commence maintenant à parler de l'autre côté. Adversaire ɓe men ɓe wonɗen piiridude ɓen, tuma ɓe waɗi réunion wo, ko ɓe wi'ata, "Ah, on ko Tola on, il n'a même pas de visibilité. A yaali nde mojobere makko, a yaali ko nden ɗon, yehi ndaara combien d'abonnés o jogii." Si ari hewti ɗon, donc haray ça devient une guerre de communication. Et c'est pas fortuit. C'est pas à prendre à la légère. Yo taw, comme j'ai dit encore une fois, on aray ɗo, on va aller dans le but. Atiiɓe naatude ɓen ɗo annde, dorénavant, gibi ɗo naɓi yeeso, on va prendre des dispositions, senngo dow hollugol ngol wondema ko wonɗe waɗde kon no hitti. C'est bien, j'apprécie, miɗo weltani on moƴƴa, onon tawɓe ɓen hiɗon soutenir ngo cippiro ngo wonɗe waɗde hiɗon tawti ɗo, mais désormais, mo amiday e bunɗo o yaaɓay mo. Jooni non en hewti ka tawata menen buman amen on men acci hannde kadi anndude meɗen amideede. Puisque non on alaa men yaaɓude, menen jooni men watta on yaaɓude. Ɗum ko go'o ka fuɗɗoode live meɗen on. Ɗimmel mum, nous avons de très bonnes nouvelles. Ɗi tawata haray mi, no live on no woni e fuɗɗorde ɗo, non ko non kadi o lannirta. Ka mi waɗi yewtere hannde nde ñande ɗo, on anndi mi yewtuno, mi yehi haa mi qualifié woɓɓe babbi. Woodi ɓe mi humpondiri e mon seeɗa, innuɓe lan haray kamɓe ɓe tawtano, mi yewtiri non. Jooni non ɗo hewde ɗon, miɗo mari ɗo morceau mo mi faalaa waɗi nden. Live men on o fuɗɗoray morceau, o lannitoroya morceau. Parce que j'ai des informations à donner. Haray jentitoɗen ɗo. Kenen mi sonkay, kenen mi ñaaɗay, kono ko fii yo mi ittu mone. Yiɓuɗo ɗum ɗon ko Sayfon Balde o wiyetee. Jentitoɗen kadi. Hakkil. Non seulement imo yewti e nder o morceau makko fii hakkil, mais o yewti kañum kadi ko tawata kon, kenen mi sonkay, kenen mi ñaaɗay, kono ko fii yo mi ɗuytu mone. Miɗo waɗi album, ko mi faala on écoutinde à la fin de ce live là. Album mo mi waɗi on ɗon on hara na goɗɗo inni yimani lan. Min tigi mi ndaari mi tawi. Parce que Koto Muktar mukkike lan ɗo haa o inni daande an nde wela, kanko mo waawi waɗde guitare, yimɓe yimi ɗo haa, mais pourquoi min kay Tola tigi mi yimata? Donc, à la fin de ce live là, mi écoutinay on morceau mo tawata ko min tigi yimi mo. On tuma apprécie on ndaaren. Puisque jooni waajagol ngol e yewtugol ngol ɗo alaa nafude, min kadi yo mi naatu jooni ka yimooɓe ɓen, yo mi naatu min kadi ka chanteur ɓe ɓen, mi wona chanteur jo min kadi, mi wona min kadi comédien jo seeɗa, mi ndaara si yimɓe ɓen heɓoto ɗon, parce que il paraît que pour être connu, il faut être soit con ou être nu. Les hommes vont être cons et faire de la connerie, les femmes vont se dénuder et être nues. Donc ko ɗi moji ɗo compose innugol ngol connu. C'est-à-dire wo fii ya wonu anndaɗo, ko ya wonu on waɗoowo paayaagu, ma wona on ɓoorotooɗo. Con e nu. Si a hawtindiri ɗi ɗiɗi e français, ko ɗum wiyetee connu, anndaɗo. Donc ko ya wonu on con, juunu, ma wona on nu, tawɗo on ko ɓoorotooɗo. Donc, jooni non min kadi haray miɗo annoncude on album an on hino yaltude. Mi écoutinay on ɗo taw non ndaaren. Si tawii jooni mi watti yimude min kadi, mi watti warde ɗo, mi waɗa min kadi ɗi TikTok ji, mi waɗa min kadi paayaagu ngun, si yimɓe ɓen ɓeydoto seeɗa. Donc haray o morceau Sayfon ɗo, kono fuɗɗorɗen ɗo ni, ko morceau an on haray lannitorten. Si wiɗon kañum kadi, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray o hannde ɗo live ko live wonɗo particulier. Fii honɗun o woni particulier? Hannde ɗo mi alaa information buy ka mi jonnata on. Hannde ɗo en yiltitoto e information ji ɗi mi jonnunoo ɗin. On va faire le bilan. Ko honɗun woni e waɗirde o bilan? Haray pooɗe hakkil moƴƴay ko mi woni e yewtude hannde kon ɗo. Parce que non seulement e saa'i ariino ɗo wi'uɗen hiɗen jonnude information. Informuɗen, informuɗen haa yi'uɗen wondema information on, si jamaa on anndii mo, o alaa battinde ko tawata kon ɓe anndi. Parce que ko ɓe woni anndirde ko fii wota ɓe wonu ɓen tawɓe haray hiɓe kujineede. Go'o, ɗimmel mun kañun kadi wota ɓe wonu ɓen wonɓe e ŋalɗude. Si arii, hara ɓe kujintaake, ɓe ŋalɗataa kañun kadi. Tati e sakkitoro on fii yo ɓe ƴettu non feere ɗun yo ɗun arde juha ɓe. Ko ɗun ɗo wonnoɗen jonnirde information. Yewoyɗen haa wi'uɗen hannde kadi, ça sert à quoi en jonnu information? Parce que si jonni information on, non seulement naa fow woni e waɗude, mais kañun kadi si hewtoyi ko ɓe inno, "Ah, toola, a heɓuno goonga, ko ɗun ɗo wownoɗaa, maa ɗun ɗo kadi hewti." Jooni wi'uɗen, en findinay hakkille ɗen. Jooni, on va donner moins d'informations, on va aller plus de la pratique. Haray waɗaali théorie, parce que woɓɓe inni, "Ah, ko haala wi tun, ko haala wi, alaa yiide ko woni e battinde." Ɗun ɗon kadi e waɗii ɗun ɗo lebbi. Jooni non en arii ka tawata, au lieu de en findin hakkille ɗen, parce que alhamdulillahi ɗi fini, mi hiwro ɗo aray ya Shuaybu, mi yii vidéo ɗi on e waɗde ɗin. Hannde ɗo équipe Toola on o yaaji, hannde ɗo yimɓe wonɓe e raisonirɓe no Toola faalira yo raisonire non, ɓe ɗuuɗi hannde ɗo, Paykun Bonkori en, si Savani en, hiɓe ɗuuɗi. Si mi lintii ɗo wooday jooni ɓe mi acci. Kono haray anndee tun ɗo, golle ɗen ɗuytike. Ko mi ɓurata weltorde tawo ɗo, ko ka tawata ko yontere jooni no waawi waɗude haa nde lanna hara en naataali paayaago e mun. Alhamdulillahi, jooni ko onon tigi woni e addude message wi'a, hino, ko ɗun ɗo wonnoɗaa yewde fii mun, arii waɗii, jooni non ɓay waɗii, ko ɗun ɗo menen men haani waɗugol. Donc, wonu ka wonɗaa ɗon. Ko ɗun waɗi jooni si lundi o mercredi, hay si mi alaa ka réseaux sociaux ji ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, ça va. So yii en ɗuytii kañun kadi live ji ɗin, ɗun ɗo fow ko nafa ko tawata kon fuɗɗike battinde. Jooni non hiɗen ari non e niveau mo tawata no mi wiiri non, ɓay tun ɗi wowluno ɗin buy, ɗi waɗi, ye yiltiti e ɗin ɗon. Ko ɗun wonɗe yiltitorde majji. Haray on ndaaray ɗo ka fin faamoton ko honɗun waɗi si hannde ɗo, y a moins d'information à donner, hannde ɗo eɗen yiltitaade e ɗi yewtunoɗen fii muɗum. Fuɗɗoroɗen taw o post mo mi waɗi ɗo, parce que ko ɗo wonata début on, ko ɗo wonata fin live meɗen on. Début on ko woni dow kon, ko tawata kon, Numruudu ɓay iwii Kenya, o immino o yehi, o yiidoyi e Paul Kagame. Ɓay ɓe yewtii ɗon, e hino ɗo ka ɓe wi'i ɗon, President Kagame met with President Mamadi Doumbouya and the Republic of Guinea. O watti ɗon kañun kadi inɗe ɗe tawata mi waawataa prononce de moƴƴa, Vice President of Botswana and other private sector leaders on the sidelines of the Africa CEO Forum 2026. Donc, contrairement e onon sikkirɗon non ko honɗun o yahani, mi yewta on ɗo ko honɗun o yahani fii muɗum. Ko ɗun ɗo wonata toɓɓere nde mi yewtata ɗo fii mun ka lannoode live on. Ensuite, o publication mo yi'uɗon ɗo, mo tawata ko Usu Jiga woni ka waɗi mo, ka o holli ɗo wondema goɗɗo maayi, mo tawata e mo yurminde mo arde waɗa gonɗi noora. Ko ɓe innata kon e français, gonɗi noora, larmes de crocodile. Ɓe tawɓe ɗo, o inni, "C'est avec une profonde tristesse que j'ai appris le décès de notre doyen Antoine Dobo Guilavogui, ancien collaborateur et fédéral de Kankan." Kono o wowlaali ko collaborateur et fédéral honɗun. O wowlaali ɗun ɗon, o inni tun ancien collaborateur et fédéral de Kankan. Fédéral de qui? De GMD, l'UFDG, Cerelac, o wowlaali ɗun ɗon. Comme à ses habitudes. O wi'i ɗon kañun kadi, homme d'engagement et de conviction, il a marqué la Haute-Guinée de tous ceux, et tous ceux qui l'ont connu. Ɗon kañun kadi o wowlaali à travers quoi? Wo, j'adresse à sa famille, à ses proches, ainsi qu'à l'ensemble des responsables et militants des LR, les réformateurs, ko jooni non woni e yewtude ɗo. Mi wayno non réformateur alaa fédéral. Mais hay ɗun ɗon kadi o wowlaali on LR ɗon ko honɗun woni ɓen. Mes sincères condoléances, que le Tout-Puissant lui accorde sa miséricorde. Paix à son âme. O non mo woni e hiwraade ɗo faatunde mun, ko kanko woni sabu makko. Fii honɗun? Otowal ngal o jonnunoo on ngal, ɓe jaɓiti ngal. Fii kala on hino nawni, immii ka iwi ton ka nawni ɗon, ari hewti inni, "Moodi, ta hersinan. Wota fodan ko foduɗaa lan kan fow, accaa hewta ɗo moodi, wota mi maayo tawa ko ɗun ɗo luttata." Naa ɗun ɗo woni ko hitti kon goy e ko mon e yewtude kon fii ɗun ɗon. Ko anndintingol on tun, balɗe seeɗa no feƴƴuno ɗo, min no collaborateur ɓe ɓen. Woɓɓe yahay ka gendarmerie, woɓɓe yahoyay ka kaso, woɓɓe yahoyay ka laptaane, woɓɓe sakkitoroyay ka berɗe. Mi wowlii ɗun ɗo ka, mi wowlaali ɗun e live an goo ɗo. En feƴƴataa goy ɗon taw en anndintinaali ɗon. Ka commentaire-ji mi faala yo waɗanan ɗo. Fewndo ka mi wi'i, janfiiɓe e janfaaɓe no yeeso Alla. Kono aduna ɗo taw, janfiiɓe go'o ɗowti, woɓɓe yahay ka komiseriyaaji, woɓɓe yahoyay ka maison centrale, woɓɓe yahoyay ka laptaan, woɓɓe lannitoroyay ka berɗe. Mi wowlii ɗun ɗo ka, mi wowlaali. Mi anndaale ka wirnii goy, mi yi'ataa ka wirnii. Kono yer ko mi humpitii kon, mi adday mi hewtina en ɗo. Waɗii ka waɗaali. Woodaali hewtuɗo ka berɗe, ko hankin ɗo ɓee ɗo faatii, ɓe wi'eteeɓe ɗo Dobo. Mi wowlii ɗun ɗo, n'est-ce pas? Ok. Iwen ɗon e nde yewtere makko ɗo kanko, aren ɗo kañun kadi e post mo tawata haray no circulde fewndo ɗo ka réseaux sociaux ji, si mi ittii ɗo oo ɗo, mi watta ɗo kañun kadi o publication ɗo, déjà mi waɗata o kamɓe faatiiɓe ɓen ɗo, e otowal ngal ɓe innanoo ngal ɗo, qui est maudit, fii si, qui ne va pas accepter wonande ɓe anndaa ɓen ko homɓe woni ɓen. Mi waɗii ɗo haray photo maɓɓe, mi watta ɗo kañun kadi goɗɗun goo ɗo ka tawata fewndo no circulde ka réseaux sociaux ji. Yaafe. Voilà. Hino ɓe ɗo kamɓe haray faatiiɓe ɓen ɗo. Mais mi yewtuno on ɗo kañun kadi fii crise. Min ni crise ji no arde. Mi wi crise courant, crise liquidité. E mi wattani en ɗon kañun kadi crise carburant. Bon, carburant on mi anndina en. Lagine fewndo ɗo ino ƴettude carburant, ino négociede ɗo, fuɗɗaama livreede sengo Nigeria. Kono ɗon wonata les rares informations ɗi mi onon e jonnude hannde ɗin. Hannde ɗo mi yeetike on information ji ɗin ɗi ɗuuɗata. E yiltitoto woni e ɗi mi wowli. Ɗi tawata yontere ɗo ɗi waɗi. Jentite no moƴƴa pooɗon noppi e ko mon yewte ko namanti mon e yewtorde en, parce que j'ai de bonnes nouvelles aussi à vous annoncer ici. Heɗitoɗon onon tigi, mo kala ñaawana hoore mum golle ɗe wonɗen e waɗde ɗen. Si tawii ɗe moƴƴaa, kay ɗe moƴƴi. Si ɗe alaa battinde, kay ɗe battinde. Ko ɗum haray wonɗen e waɗde hannde ɗo. Parce que no mi wiiri en non, Alqur'aana on ko pecce tati senndeten mo. Si en ceɗɗii, en feccii pecce tati, feccere ɓurnde e njanɗude nden ko wonde e yewtude fii ko feƴƴi, ko fewndi e ko woni e arde, nde anndintina, nde yewta taariikaaji, ko ɗum woɓɓe hay e tukkirta, nde nannga wi'ugol, "Aa, moodi in, ko asatirul awwalin, ko histoire ji yimɓe feƴƴuɓe, ko haala wi tun, koko feƴƴi tun nde deftere woni e wowlde." Mais scientifique ɓe ɓen fof ko ɓe d'accord wondema c'est le meilleur livre, wa sifa nde deftere ɗo heɓaaki. Ko ɗum waɗi si Allah hay e teeɗii ɓen wonɓe e wiide nde yeɗɗaa, o inni, "Awa jooni, addanee lan hay si ko sifa mayre. Addanee lan feccere mayre." O jonni ɓe saayiiji ɗin fof yo ɓe eto fii mayre no arira. Ɓe heɓaali, ɓe waawaali few. O inni yo ɓe hawtondir, yo ɓe ardir gooto gooto, ɓe waawaali. O inni yo ɓe hawtindir ko ɓe mari kon fof, ɓe waawaali. Nde woɓɓe woni e wiide ɗo non, asatirul awwalina. Ko fillande yimɓe feƴƴunooɓe. Donc ɗo kadi mi fillotoy. Mi eɓɓindiraa yewtere an nden goy Alqur'aana on. Ɗum ɗon on don't get me wrong. Wota on wowlu ko mi wowlaa, wota on faamu ko mi wi'aa. Mi hollay en tun woni seede ko si goɗɗo eno arde ɗo wi'a ko haala wi tun jokkuɗen. Yo on anndu naa e an fuɗɗii wi'eede ko haala tun jokkaa. Deftere ɓurnde e mawdude nden nde wi'aama ko haala wi tun woni e mayre. Donc, ko hombo woni mi min fii yo yewtere an nden inne ɗo nde alaa nafude? Fii yo wi'e ɗo ko argol tun goɗɗo ko ɗum waddi e élément jo amen frappe. E, enen onon hiɗo mari tan, onon ko toola ara ton heɗagol. Fii introduction makko on tun o ƴetta e 30 minutes. Ɗum ɗo o waɗay tun woni introduction. O jooɗo wowlina on haa niɓɓa bimbi mo e ɗo yaw haray ɗon soƴƴo. Ko ɗum yiwɗon e nafa, kon, onon kon ɗum wonɗon ƴettude e yewtere toola. Fenoowo, fenoowo mo tawata waɗa pause on, o yiltitoo, o yaha o ƴawra sifa no mon e warrude ɗo ni. Ko ɗum wona wowleede. Mais c'est pas grave. Jooni non hannde en waɗude bilan pour bilan. No mi wiiri non encore une fois, Mi wowlan non ɗi crise de liquidité ji tati ɗi mi yewti ɗo fii muɗum. Paf, hannde ɗo, Abdou Latif waɗi publication parce qu'il fait partie des plus sérieux, ɓe tawata ɓen. Tuma yewtetee o, goɗɗo hay ñande goo arno e les publications amen, o inni si mi wowli ɗo goɗɗum, tant que Abdou Latif confirmaali, haray wonaali goonga. Maa ɗum, ɓe yi'aali ɗum ka page Abdou Latif. Mi yewro mo ɗo en passant, mi anndi non ɗon kadi, haa hannde mi yewtaali. Haa hannde, min e makko. Nous n'avons pas quelque chose en commun. Mi yiidaali, mi yewtaali. Miɗo anndi non kankan mo États-Unis ɗo, comme moi. O waɗi publication ka o explique fii bateau on. Jooni non mi lanndo on ɗo, onon ndaarooɓe lan ɓen, hara en wallinay taw woni crise ji ɗin ɗa. On information mo jonni ɗon tun fii bateau turc ɓe ɓen. Ka o wi'i État Guinée on hino ñawli bateau on des milliards. O wi'i d'ailleurs ɓe ka bateau menaci wonde ma ɓe retiray bateau on ɓe naɓa mo. Ndaarooɓe lan ɓen ɗo tigi, tigi, tigi. Ko nde tuma de mi jonni on information fii on bateau, mi wowlani on montant mo la Guinée juwa on mo tawata ko 1 milliard 200 millions on tuma. Juste wonɓe ndaarde lan ɓen, waɗen vérification ni tun, juste pour voir no ɓe woɓɓe wi'arta non. On va voir. Ko nde tuma de mi jonni on information ɗo, si ɗon maanditi. Mo tawata hannde ɗo, le 16 mai 2026, Abdou Latif jonni mo avec plus de précision et de concision. O juutinaali publication makko on juuta. Min ko mi yewti ɗo, ko e nder live mi yewti fii mum. Fii crise électricité on. E mbuuɗi ɗi la Guinée duwa ɗin, ɗi tawata ɗin. Ɗin ɗon on ko seede mbuuɗi alaa on mi yeeti on on tuma. Min ni ɓe ñawli. Jooni non ko ɓe ñawli kon ɓe hendike avance ka sengo mbuuɗi Simandou. Fii yon heɓu tun idée wonande ɓe anndaali ɓen. Ko fewndo innano hay Simandou lansaaka taw. Min ni mbuuɗi ɗi ɓe hendi ɗin, ɗi yonaali, ɓe yehi ɓe yoɓitoyi seeɗa ka bateau. Fii yo ɓe waawu continuer, kono waawaali yoɓude ko ɓe ñawli kon fow. Ɗum mi wowlanii non ɗum ɗo, ça fait plus d'une année. Hannde ɗo, le 16 mai 2026, Abdou Latif ari confirmé. Donc, ko mi faalaa wi'ude, ɗon tawa ɗo en juutude yaw yeeso, on fof o yii fewndo ɗo électricité ko woni e mankude ko. On fof o yii ɗo ni délestage o. Mais est-ce que ɗon ŋalɗi moƴƴa yo taw ɗum hannde no waɗude? Est-ce que ko mi yewti on ɗon kon, c'est une information en tant que telle? De vous à moi, hakkunde men. Ɗum ino woodi ka ŋalɗini on ɗo. C'est-à-dire, si on anndu ko wona ɗon suuɗeede kon, on accay no waɗangol e ɗiɗi, jentito ɗon watta non kadi yila. Fii affaire électricité on, on faamaali moƴƴa hay e ardoise on honto woni. Mi yewta ɗum ɗo avec beaucoup d'humilité, hein. Mais ko parce que miɗo maapani en la Guinée woni si miɗo yewtirde ni. Wallahi, billahi, tallahi, Gine hino e nder otowal ngal tawata feren on murtiino, soferjo on maayiino ka ɓaawo valan, otowal ngal no junnitaade e yumboro mo tawata ka wimbo foppita. Mi fillito. La Guinée ka fewndii ɗo no som ko ɓe inata kon ko roue libre. Tuma pineere nden hannde kadi haray no yawde, mes frein fop acciti, gooto alaa contrôlude. Ma hay si no jooɗii ka valan, o wiccay tun woni nano e ñaamo. Fii no otowal ngal waawa yehirde, a on ɗon non soferjo o maayiino ka ɓaawo volan. O maayiino hannde kadi mo jooɗii ka ɓaawo volan ɗon, otowal ngal no yaade. Alaa yiltude ka nano, alaa yiltude ka ñaamo, hino fekkiti ka wimbo, ka seere fokkita. Sa nanii non nde yewtere ɗo, an wonɗo heɗitaade lan ɗo, a faamii nde, alhamdulillahi. Sa nanaali nde, a faamaali nde, fahin kadi alhamdulillahi. Parce que mi yewtiraama fii ya daɗu he, parce que a daɗataa. Ko mi yewtirma ko fii ya hebilo nde no waɗa hara bete a waaway heɓude no fokkitira. Ko donki wona yewtere ɗo fii mun hiɗon sutaade intérieur comme si de rien n'était. Hirdeeji no waɗude comme si de rien n'était. Examen scolaire no programma comme si de rien n'était. On anndaa ko wonaa kon e mum, menen meɗen informude wonɓe ɓen ka yaasi ɗo yawitaade. Ko ɗum waɗi si hannde ɗo hiɗon jonni importance paayaago ɓuri ko mi woni e yewtude ɗo ko. O yi'iray non gootun gootun ko na wolaneede kon. Are non justement sen iwi ka crise électricité, yahen non kadi ka crise carburant. Parce que hannde kadi crise de liquidité on, on hinaa ko yewtetee fii mum. Mi yewtataa min hannde kadi fii crise de liquidité. Parce que wowtanooma jooni hannde kadi yewtugol fii mum ko yewtugol ñalbi mum hino leefi. Crise carburant on, non seulement carburant mo jogiɗon on ko carburant mo tawata ko Aliko Dangote woni e jonnude mo. On non carburant mo Aliko Dangote woni e jonnude, ko wonɗo insuffisant, E hoore ɗun kañun kadi qualité on wonaali optimal, parce que ɓe alaa mo jonnude ko rafina ko yoni. E saa'i hay o yaltino, o wullitinoke e gouvernement makko on Nigeria, o inni ɓe sabotude mo. Pourquoi no tawirta non Nigeria han jooni no gollidude e woɓɓe goo, alaa kañun wallitaade raffinerie makko? Ɗun ɗoo ko solution palliative waɗa. Faalaaɗo non humpitaade moƴƴa ko mon e yewde ɗoo ko Maya Indice ji ɗin, parce que mi alaa juutinde yewtere nden, yo yaw yi'a ka Aliko Dangote tawa e rencontre waɗɗo on Kenya. Faama ɗon non lien mo Aliko maridi on e gouvernement français on hannde fewndo ɗoo, no woni e ndaarde non ko honno waawirta heɓude no relancira, parce que ko waɗi kon fewndo Iran no profitude koye entreprise o tawno koye hankin, koye alaano kankoy kadi droit au chapitre, hari ɓe alaano accès kamɓe e marché ji. No ɓe wirta non, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Mais attention, on carburant mo wonɗon e waɗde ka otooje mooɗon ɗoo, o bonnay ɗe. Parce que o gaynaaka rafineede, raffinage makko arɗo on kañun kadi wonaa adapté otooje Lagine ɗen. Si tawi e saa'i Adax yewtano ɗoo fii mun, Thomas Dietrich hay portana ɗoo plainte ka o yewti ɗoo wondema carburant wonaa ɗo addeede on ko mauvaise qualité, ɓay o waɗi on scandale ɗon, ɓe change, ɓe yehi, ɓe change fournisseur jogooɓe, ɓe addoy carburant goo, kono hari otooje woɓɓe goo déjà bonino. Hay vidéo ji yaltino ɗoo, ka wonno ɗon e yiide otooje no yaltinde curki, mo tawata ko sabu consommation carburant on, qualité carburant wonaa ɗo e addeede. Lagine artiti ɗon. Ɗun ɗoo fow ko fii évitugol yo ɓe yoɓu facture ji ɓe ñawli fournisseur jo maɓɓe on. Un. Deuxièmement, évitugol yo ɓe waɗu monter carburant mo tawata on ƴawino partout dans le monde. Kono mi faalama yeetaade musiɗɗo. Y a rien de nouveau sous le soleil. Live am mo mi waɗi hannde on ɗoo, ko valable 2 mois plus tard, parce que ko ko mi wowluno y a 2 ans plus tôt, ko ɗum woni répétande ma hannde ɗoo. Ko woni on tuma fewndo mi wowluno hari no ɗabbeede fii wota yaltito hannde ɗoo non, goɗɗo waata suuɗirde naange ngen junngo muɗum. Yaltiti. Donc, si ɗa faala humpitaade ka fewndiɗaa ɗoo, yiltitoy ko mi yewtunoo kon balɗe. A yi'ay fop faama. La seule nouveauté ke wondema ɓurti wonde grave. So nani ɗoo jooni ɓe waɗi décret, ɓe itti kanko wonɗo on ka hydraulique et énergie wota juu on, mais ce n'est qu'un fusible ara itta. Ko thermomètre on lanca, hina température on ara beesi. Pourquoi? Mbuuɗi ɗi ɓe duwaa ɗin fanni mantiiɗi yoɓaaka, en heɓataa carburant de qualité. Fanni mantiiɓe ƴawnaali prix carburant on, en waawataa heɓude commande meɗen on comme ça se doit. Mais puisque c'est des poltrons, c'est des peureux, hiɓe huli fewtugol réalité on, ɓe habbi haa l'école on ferma si ɓe ƴawna. Hiɓe habbi haa yahon intérieur no gasa ɓe ƴawna carburant on. Mais onon yahooɓe intérieur ɓe naɓore carburant dey. So naɓoraali carburant, on retrouvoyto intérieur, pas non cash, pas non kadi carburant. Kono non andi si hay e ngal julde ngol, min na wota goɗɗo yaw juuloya. Ni, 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 ni ko wonɗon e yiide ɗon kon, o yiɓe waɗde ɗo ni campagne ji ka, ko mo kala yehi ɓoogo e mbuuɗi ka itti addi jonni. So nani ɗo jooni kañum kadi ɓe repoussi échéance on. Faute d'argent, faute de capitaux, faute d'organisation wota juwo on. Ni, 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 ni pèlerin hino fokkiti. Ɓen ko hoccoran ko fu no woni e yaarude. Ñawlora, taƴoraɗa, tokkiraɗa ko ɗum ɓe waɗi. Commerçant ittinaama haa leɗɗe heli. Ko wonɗo yiide leydi ndin hannde ɗo ni ko opérateur économique woni nde tourninde. Ko an e min wonɗo e jentitaade on ɗo ko enen woni e tourninde. Menen ka diaspora yer mbuuɗi ɗi men fuutini yehi o fe on ɗo ko ɗi woni e tourninde leydi ndin. Onon ɓe tawɓe ɓen ko secteur tertiaire on, ou même secteur ko quaternaire ka ko on no wiyete. Service ji ɗin, bien e service ko non woni e tourninde leydi ndin. O yiɗo vidéo mo men partage ani on ɗo ka tawata live on heɓi 43 minutes. Sukaaɓe ɓen ka sengo wifi zone. Goɗɗo ka yewti haala ka tawata hankin sikka no goɗɗo sustano yewtude sifa. Ko paykun ni le, immi yewti ɗum ɗon. O exprimi ras-le-bol makko on. O andini kon ko tawata ko mi wowlani non ɗum ɗo heɓino balɗe, heɓino jonte. Ka mi inni Orange Guinée yehi waɗi pression, ɓay ɓe landama kamɓe kadi mbuuɗi, ɓe inni mi wata heɓde ɗi mbuuɗi men jonna on. Jooni non ko waɗoton konkiranjo amen no ɗo, tawɗon oɗo beesini recette ji amen ɗin. Tanke on elminaali o konkiranjo amen ɗo, mi wata heɓde mbuuɗi men jonta on. Kono ko tamɓe woni e ɗaɓɓude. Mi yeetinoke on ɗo e saa'i compagnie minier ji ɗin kañum ƴawnino carburant maɓɓe on. Ɗon kadi o yii scandale fewndiiɗo on ton. Ɗon ɗon kadi on mi wowlani non fii ɗum ɗo il y a une semaine. Ado hewtude ɗo. Abdoul Latif Fayin kañum kadi ari confirmi kon ko mi wowli ɗon fii on augmentation prix de carburant. Mo tawata on jooni non ko ɓe woni e waɗude, ko ɓe yaw ɓe sooda carburant on ka pompe ji, au prix mo tawata on c'est aux alentours de 12 000. Ɓe ka compagnie minière ji ya soodi tawon ɗon, donc une autre contrebande. Ɗum ɗo ko piiji ɗi mi wowluno, ko ɗi wonɗo e artude mum. Jooni non, ko woni nouveauté on hannde ka live meɗen ɗo? Naa ka tawata ɗon ɗin ɗi mi wowli ɗon ɗin ɗi waɗi, maa ka tawata haray hannde ɗo on fof o yii fii nde nawnaare innaande ɗo ko antivirus, nde tawata mi yeetinoke on nawnaare no arde. Est-ce que non ko nde nawnaare mi wowli fii mum? Je ne saurais vous dire, kono mi wowlan non min nawnaare no arde. Nden nawnaare nde tawata si nde ari, nde hilfay aduna on fof. Ka live on heɓi ɗo 45 minutes, jentitee ɗi 15 minutes ɗi moƴƴa ɗi moni arde ɗo e muɗum. Yewtaama ɗo wondema Lagine immike yehi, kanko Numurudu immike o yehi o rencontre Kenya. Ka rencontre Kenya ton, Emmanuel Macron ɓay tawi waawataano mo wernoyde to. Ɓe immike ɓe ari ɓe fotti ɗon, ɓe waɗa taw première apparition, ɓe yaltida ɗon, ɓe yi'ede ɓe tiroda photo. On andi wonɗo e lootaade e ndiyan tawɗan ko ndiyan bifi, ko piiji ɗiɗi on ti waɗata. Ko immo tun ara waɗa puyan ukko nder ton. Ko ɓuuɓi kon ɓuuɓa nde wootere jaangol ngol tappa on tigi, on tigi kono hara ɓandu ndun fof memi. Hande kadi hara ndu hulataa ko ɓuuɓi kon. Aa, on ti wata ukkaade nder ton puyan, immo ara sooɗo, sembo, sulmo, wuyɓo, loota koppi ɗin, lootoya keeci ɗin, neeɓataa ƴetta juura ɓandu ndun fof. Ko doy, doy, doy on ti warrata. CNRD non e Numurudu ko ɗun ɗon suɓi. Kanko Emmanuel Macron ko ɗun ɗon ɓe suɓi. O wata affichodaade e makko woppu nde wootere. Ko yo ar wona ɓe fotti nokku goo ka tawata men fottugoy. En onon fof o yii sikko yii men fottuɗo ni ka ɗo na France o ari na Lagine min min ari. Men ar men fotti e nokkuure ka tawata ko ari fotti. Men fof ko men hoɓɓe ɗo men werna. Ɓe tiirota. O ndaara réaction mon onon Guinéen ɓe ɓen, o ndaara kañum kadi réaction opinion on. Ɓe tawɓe ɓen hino ñoññini wii so tippoyi France ɗo, hiɓe habbii mo, hiɓe habbodii mo gurbu, hiɓe habbodii mo ngoppo, hiɓe habbodii mo boofooɗe. O yi'a ko honɗum wonata réaction on. Mi waɗa ɗo non pause on. Mi anndina en, on rencontre yewtaaɗo ɗon fii muɗum fottaama ɗon, promesse de milliards ji waɗi. Mi yii non ka yimɓe critique ɗon inni France avec sa crise waawataa heɓude ɗin mbuuɗi. Attention. Il y a un amalgame wonaaɗo e waɗeede. Ko ɗum woni amalgame? Jillindirgol piiji. Mi anndaa ko e njelo woni e ndaarde live on ɗoo, goy na ɗum ɗon kadi ɓuri hettude. No mi wiiri on non, ɗi minitaaji sappooji hedditiiɗi ɗoo, mi faala yo on heɗite ɗi moƴƴa. Ko secteur privé français on prometi investissement. Na État français on. Ɗum ɗon ko ma waawen faamude ɗum ɗon moƴƴa wondema na gouvernement français on wi wallitoto entreprise ji ou pays ji africain ji ɗin. Ko secteur privé français on, investisseur ɓe français ɓen wi no arde Afrique waɗa investissement. Jooni non, wait a minute. Attendez, il y a quelque chose qui cloche là. Président jo leydi, tawndi mo laami secteur public e secteur privé. Ɗowta entrepreneur ɓe privé de son pays, yo ɓe ara ɓe yiida e pays ji de plusieurs pays, pays ardiiɓe laamiiɓe plusieurs pays. Wattani ila moƴƴa hen no moni on e addirande soɓɓudu ɗum fii on waawu yiide ndu ko honto fokkita maa ko honto fewndaa. Ka iwaa ɗon, ɗum ɗon hiɗon anndi, ko mi faalaa ko yon anndu ka fewndaa ɗon e ka fokkitaa ɗon. Pullo Fuuta wi'i wo mo wi'i okkete tuuba ndaaru mba o wattii ma. Mo wi'i okkete dolokke ndaaru mo o ɓorni on. Woɓɓe inni, si defaali ñaami defataa yeeya. Jooni non, encore une fois, no mi wiiri non, secteur privé wontirɗo on senngo France, ɗowti président jo ardiiɗo secteur public e privé, yo ar o yiida gouvernement ji tawɗi ɗin ɗon non ko public on kanji, ɗi woni e wiide ɗi ari innde muɗum. Premier problème. Deuxième problème, on président jo ardiiɗo ndin leydi ɗon, na mbuuɗi leydi makko ndin o woni e naɓude. Ko ɓen investisseur ɓe leydi makko ndi woni e yaade investisseur e leydi goo. Mais pendant ce temps, leydi makko ndin no mari tellement crise ko on secteur privé ɗon no tawiri non Lagine kañum kadi hannde ɗo État on woni en faillite, ko on secteur privé woni e wallitaade. Ko ɓen ɗon non hannde kadi France woni e surtude. Ka ɓe haani wallitaade ɗon leydi makko ndin, ɓe yaha ɓe walloya nokku goo. En d'autres termes, ko ñortugol ka mun yaha ñappoya ka goɗɗo. Donc, honto woni problème on? Na Afrique goy o heɓoyto. Problème on ko agriculteur ɓe wonɓe ɓen France. Secteur métallurgie wonɗo France on. Secteur industrie automobile wonɗo France on. Secteur téléphonie, name it, nodduɗi ɗi fof ɗi annduɗaa ɗi wonɗi France on tawɗi ɗin. Hannde kadi ɓe finansoyde pays ji wonɗi à l'étranger. Ɓe alaa finansude kamɓe wonɓe yoɓude taxe ji ɗin dans leur pays, ko ɓee ɗoo immanoytoo mo kanko Macron. Na dey onon wonɓe Afrique ɓen goy. Non, non, wonee tranquille. Ka fodaɗon ɗon kon, accee taw so waawi henndaade. Kono yo ɓee ɗoo iw ka maɓɓe ton Europe, ɓe immoo ɓe yaha ɓe waɗoya investissement ji dans un autre pays, c'est des deux choses l'une. Hiɓe ittude gollooɓe maɓɓe kamɓe kadi ton ka ɓe waawa justifierde, parce que Europe ga wa awa ton, de Occident on ga wa awa ton. Nde ɗa itta ñorta ka maa, ko maa holla ko honɗun ñortirɗaa ka maa, eɗa yaade ñappoyaa nokku goo. Donc, no ɓe yi'iri secteur activité ji maɓɓe ɗin ɗuytike, ɓe yananay jooni on waɗɗo ɗun, ɓe inna hannde kadi ɗoo yo taw usine ji no délocalisé de iwa France ya installa Espagne, ka tawata ɗun ɗon tun ɓe sonkay fii muuɗun. Jooni non yo ɓe nanu société immike yehi Maroc, par exemple, installoyke ton, ma o immike o yehi Algérie o installoyke ton, ma o immike o yehi Kenya o installike ton. Pire, o immike o yehi jooni non o installoyke Lagine ka tawata kamɓe ko honɗun ɓe gañata, ko honɗun ɓe heɓata e ɗun ɗon. Ɗon, wota mapping on. Nde yewtere nde o waɗi ɗon, on schéma mo fokkiti ɗon fii muuɗun, ko kanko tigi e Français ɓen taw nanngondirta. Ɗun ɗon ko dans combien de temps on grogne ɗo waɗata, je ne saurais vous dire. Ko mi faalaa tun wi'ude en, l'amalgame se trouve à deux niveaux. En, hinaa gouvernement français on prometi ɗun ɗon, parce que ɓe alaa ɗi mbuuɗi, kamɓe tigi ɓe maapi. Ɓe wi'aaɓe ɗon non secteur privé yehi Afrique ɗo yahugol wallito Afrique. Hiɓe immaade ɓe yaha ko si ɓe ittay gollooɓe Europe ton, ɓe yaha ɓe golloya Afrique. Ko e hoore ɗun ɗon on Européen ɓe, ɓe waata ɓe fankande taxe ji ɗin fof hootana ɓe kamɓe Europe ton. Ɓe waawa waɗude face e besoin de base ji ɗi Européen ɓe ɓen e Français ɓen en particulier hatonjini. Si ɗun ɗo waɗaali tun, ɓe ukka yiite ɗin entreprise ji ton, ɗi moto kisan ɗi arta ka maɓɓe. Jooni non fii on faama moƴƴa on schéma wonaa ɗo yewteede ɗon. Yahen ɗo non jooni États-Unis. Yewten fii Trump. Ka tawata live on o heɓi ɗo 52 minutes. En yii ɗo ka Trump wonno e sonkude e hoore Chine. Oh, the Chinese virus. The Chinese are bad. They are not good. Alaa ko wowlaade ɗo e hoore Chine. Ko ɓe ennemi. O waɗi ɗo tarif ji ɗo 400%, 500% e hoore maɓɓe. Piiraaɗo ŋa ndaara o tawa ɗun ɗo yaata e nokku en. Ɗun ɗo gasirta nun mba yaata, mba haɓɓaaka. O immike, o yehi kanko, contrairement e Lagine no immori ɗo ni, yehi e on forum waɗɗo Kenya. Ka tawata ko CNRD e sere muɗum e orchestre on immi yahoy ton. Ko entrepreneur ɓe njelo iwɓe Lagine yehi ton. Onon tigi yahe ndaaroyon image ji ɗin. Faamon ko njelo immi yehi ton, taw ɓe inneteeɓe ko entrepreneur ɓe. Est-ce que groupe Sonoko on yehi ton? Est-ce que ɗin groupe ji ɗi annduɗon ɗin fof hino Lagine ton? Ɓe annoncanno en ɗo en hay e ɓe inni usine de transport, de montage de véhicule. Ɓe wowlanino en fii ɗun ɗon ka. O yii ɗon usine. Ɓe wowlani, ɓe addanin ɗo ay marque otooje. Ɓe inni en ɗen ko Lagine ton ɗe yeeyetee, ɗe installete, ko ton ɗe montoyte. Ɗun ɗon kañum kadi min perdi temps amen ɗo argol expliquana on, parce que hari ko ma on tuma non min expliquana on seeɗa, hara on yanaali e mum, wondema que c'est faux. Usine faalano yewteede ton montage otooje, senngo Maamun on to, mi yeeti on kañum kadi ko hombo wonno ɓaawo muɗum, yehi no roccino ɗaaninoke, parce que fii yo goɗɗo waaw waɗde industrie e leydi, hino lanndii taw yo taw énergie no e ndin leydi, kon ko innetee kon courant. Jooni non, si tawi courant alaa hay ka ménage ji, hay ka cuuɗi, hiɗen mari problème. Ko no tawirta non a defaali ñaamuɗaa, hiɗa defude yeeya. A waawaali waɗande tigi besoin population on. Ko ɓe innata kon électricité de ménage on taw waawaaka gollireede. Ko honno on usine waawoyta wonde Lagine ɗo mo tawata o waaway waɗude montage, naa de e fabrication, montage ɗen otooje. On tuma mi yewti on ɗo, nokkeeli ka tawata koye pause hunkun ko hen jooni wonɗen, mi ittaali kadi pause hunkun. Retenez moƴƴa no moni on expliquerande ɗo on schéma fii yo yi'u anndon. Ko honno tawiri o arti mo moni kanko Mamadi, parce que ɗum ɗon tawara on annda ko arti mo moni kon. Parce que ka ɓe yahoy ton kon ko ɗaɓɓanoo kon heɓoyaaki. Ko ɓe yaani kon fii mum heɓaaki. Seedee non, ɓe inni wo ko hutiiɗo ko defata, futata. Seedee on ton weloytaano, o immike kadi non o arti Rwanda, yiidugol kañum kadi e Paul Kagame, ndaargol ɗon kañum kadi si wure fatay. Jooni non ndaaree ɗo rang protocolaire on. Kanko ko président. Mais ndaaree ɓe o yiidida e muɗum ɓen. Ko vice-président jo, mi wi'a non ko kanko ko président, na o président Angoy, na o président kadi Lagine. Ko wi'a ɗon ko président leydi. O ari kono ka rang protocolaire ko kanko e vice-président jo, e ardiiɓe, directeur ɓe, ardiiɓe compagnie ji tawɗi ko ka secteur privé, maa ka secteur ɗo, en tout cas, tawɓe hara ko sii'ooɓe. Ko ɓen o hawtindira e mun. Jooni non leydi mon ndin hino fokkiti, no yehi ɗaɓɓoygol mbuuɗi. Mo kala ko immini ko jeyaaɓe ɓen, ko ɓiɓɓe ɓen ka nder galle. Hakke maa non baaba galleejo goo ka tawi kanko e mo maapi, o tawi o waawataa imminde ɓiɓɓe makko ɓen. Puisque ko maa o holla, waɗa communication, o faamina mo gollude, ko kanko tagi immi yehi. Parce que o hoolaaki luttuɓe ɓen. O waawataa kañum kadi luttuɓe yaha nanoya kon ko wonaa yeeteede ɗon, koy taw ko kanko tigi yahata nana ɗum ɗon. Aw so nanaali moƴƴa, min mi ara mi yeeto on ɗoo ko tawata kon, hara hiɗon suuɗaa. O yehi ɗon kañum kadi ko heɓoyi ɗon kon kañum kadi ko ko ɓeeɓi. Ko yehi o heɓoyi ɗon kon d'ailleurs taw ko condition ji o ɓura posanoyde. Ɓe yaltinanoyay on ɗoo non goy ko innetee ka sengo domaine minier, start-up ji wonaaɗi e foɗɗoyeede, sengo ka raffinerie ji, ka sengo ka kaŋŋe, ni e ni. En tout cas, hannde kadi ko coopération sud-sud ɓe yaltinanta on mbuuɗi. Ɗi o yehi ɗin innaa ɗoo, ɓe yoɓay ka sengo justice, ɓe yoɓay Global Alumina Corporation. Mi itta non ɗon pause, mi naata kadi e pause ngo. Mi yeetino on ɗoo, min on Yero Balde. Yo anndu o wiide o retirike ka course. Kono yo anndu, no woodi ka tawata kamɓe ɓe hunnaali, kono no woodi kan kadi ka hunnaali. So wattanee la, o yahay koy ka jalbundu. Mi wowlino ɗum ɗon, live feƴƴuno ɗon, asewe, yontere hannde ɗoo, kaa ko ala yontere hannde mi waɗno nde yewtere. Paf! O nanii ko yo faami ko mon e wowlude kon. O anndi, o yii ɗoo kamɓe Forondege on wi'i artiti kañum kadi ka course. Mi wowliraago e fii winndugol ngol ko sérieux ɓe woni e waɗude maa ɗum problème réglike. Ko hollugol on tun nde no toola ara yewta on ɗoo goɗɗum. Mi arataa mi wowla ɗoo ni parce que miɗo ɗaɓɓude nombre de vues. Mi alaa arde wowla ɗoo parce que hiɗon wulɗa. Mi faala ittude on wula. Mi alaa kadi arde yewta on ɗoo parce que mi faala to yewtude. Kala ko mi ari ɗoo, peut-être mi alaa arde mi yewta on ɗoo ko raɓɓiɗi. Mi alaa yewtude on ɗoo ko tawata no weli faamude. Kono ko yewtere mbatu mi woni addude mi yewta on ɗoo. Ko ko eɓɓante. Ko marɗo non hakkil waawata siifude maanditoo kañum kadi ko mi wowli kon, parce que mi wowlay ɗoo hannde goɗɗum wona hitaande no gasa si waɗa. Maa mi yalta. Na waɗa on. Yaltita. Parce que haray waɗiino. Ko woni neeɓanay on seeɗa si waawo yiide. Tout ça pourquoi? Sen continue ka pause un ɗon. Sen inni en lintu jooni ɗi mi wowli ɗin fop gaanin ɗoo, ɗi tawata mi wi'i on ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo waɗay. Ko njelo haray fewndi ɗon ɗoo e muuɗum. Crise ji ɗi mi wowli ɗin ɗin fop, que ce soit sur le plan politique, plan économique et plan social. Ko heddii non ko crise gooto. Sengo ka janngooɓe e jannooɓe lekkol ɓen. On ɗon non CNRD no maawude mo goy. Mi anndina on non ko huluɗo woni ka woni e sattinde hannde yiitere ɗoo. Mi fewtan onon enseignantɓe ɓen e transporteurɓe ɓen. E yii image ji ɗin low puure nde ndiyan ɗan fuɗɗike saaƴude ɗoo, latte ɗen no woni e waɗirde poto potowi. Onon soferɓe ɓen, so on immaaki fewndo ɗoo, lannditiɗon haqqeeji mooɗon ɗin. Carburant sattinteeɗo on ɗoo, si lekkol fermi, ko onon yoɓata mo. Jooni non, ko honto ittoton ɗin mbuuɗi e hoore leydi ndin ka tawata ndi darike ɗoo, eɗo ñawli otooje? Poto poto wii laawol ngol non fuɗɗoo ɗon. Otooje mon fuɗɗoo iraade. Iɗon annditi rowani Cankun Jaabere ɗoo ko wonnoɗon e tampude. Ɗoo non hewtoyaali tawa e Cankun Jaabere goy. Hewtoyaali ɗon. Ko hakkunde Kendumba e Wukkorɗe taw. Ko ɗon taw wonaa e sonjeede. En hewtoyaali taw goy to on. Hay siwde siwaa ko mois de mai wonɗen ɗoo ni. Juin naataali taw, août, ka uttondiro taw naataali. Ko mi faalamaa wi'ude, musiɗɗo, ta accu haa hewte si memminoɗaa. Piiji ɗin fof hawtondirii goy ni, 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 tous les ingrédients sont là. CNRD tenata. On peut tromper une partie du peuple tout le temps. On peut tromper tout le peuple une partie du temps, mais jamais tout le peuple tout le temps. Ɗa waawi ɗaynude seeɗaaɓe pooma maa dumunde juutunde. Ɗa waawi ɗaynude buy, kono dumunde nden juutata. Ko seeɗa ni, haray woodi finuɗo hakkunde maɓɓe. A waawataa non kujinde fow pooma, ɗum waawataa gasude. CNRD non ko ɗum ɗon sikki waɗay. Kujingol ngol fow, deƴƴina fop, hulɓina fow, pooma lutta. Wallahi ɗum waɗata. Parce que no gasa haray ɗon anndi ɗi filmji seeɗa ka ɓe innayno le parrain 1, le parrain 2, ka yehi ɗon haa ka ɓe wolta fii o Al Pacino. Mi yewta on ɗo no fiineteeɗo Michael Corleone. Michael Corleone ko kanko woni le parrain. Curieusement, surnom mo kanko Mamadi mo ƴetti on. Parrain au plus. E on film makko, ko on Machiavel fayda yewti fii muuɗum ngun jikku on comportement ɗon. O inni wo entre l'amour et la crainte, dirigeant jon no hatonjini ɗiɗi no, mo hatonjini huleede, mo hatonjini yiɗeede. O inni kono si yehi haa tawi ko gooto tun o waawata heɓude, yo suɓo tawgol ngol ko huleteeɗo. O taw ɗaɓɓu yiɗeede, parce que yiɗegol ngol ɗaanoto, yiɗegol ngol maaya, yiɗugol ngol luttata. Wo kono si a wonii hulaaɗo, kulol ngol lutta e fanni man tiiɗa hulɓinde jamaa on, ɓe wona e ley koyɗe maaɗa. Wo tele non giggol ngol ko fanni man tiingol giggol hingol ɗon. Ngol non giggol, ngol timma, ngol tabita, ngol duumotaako. O wattoy ɗon non ka yewtere makko, kanko wonɗo e yewtude on e nder deftere wi'eteeɗo Machiavel, o inni kono non on wonɗo e waɗude ngol kulol ɗon, yo watta yila hara kulol ngol wontaali ngayngu. Hakkunde majji kanji ɗiɗi no haani ka waawen sennindirde kulol e ngayngu. Giggol e yurmeende. Giggol ngol e yurmeende nden hino yuɓɓondiri nokku goo. Kono hiɗa yiɗa goɗɗo haa e saa'i iwa, kono yurmeende si wonii luttay. Ndelle kadi ko wootere woodi hakkunde neene e ɓiɗɗo, hakkunde Alla e ɓe o tagi ɓen. Si en ittii Alla on e nder muraadu ndun, en arii équation men enen on hakkundeeji meɗen, ko neene tun marani ɓiɗɗo muuɗum giggol e yurmeende tawgol ngol ɗii ɗoo ɗiɗi non hiɗi selli. Ko lutti kon fop ko maquillage wonaa, ko lutti kon kon fof ko ɗaynindiro, ko romantisme. Parce que ko ko tawata ko ɓanndu ndun mi faalaa, maa ko huunde nden woni ko mi faalaa, ko honɗum woni nden? Aalawunku, matérialisme ou physique. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni e giggol. Maa aa, sabu kulol ngol mi mari ngol, huunde kaari wota fuuto, maa huunde kaari wota yanu e an, min na miɗo yiɗi. Jooni non arten en ko minni kon ɗon hakkunde kulol ngol e ngayngu ngun. Ngol kulol si ngol tiiɗi, haa! Ko Pullo Fuuta wi'ata kon, si a jokkii huluɗo ko suusuɗo nanngoyta. Ɓe inna e Pulal, wo si a jokkii sariire haa nde fiidi nde haway ka tawata live on heɓii ɗo 1 heure 2 minutes. Jooni non lan ɗon ɓeyda seeɗa. Kanko Machiavel o wi'i on dirigeant ɗo ɗon, si o hulɓini jamaa on haa hewtoyi e nokku, o wattii warde, o warii, o warii jamaa on huli haa o waroyay jooni ɓen tawata hannde kadi ngayngu yaltoyay e ɓiɓɓe ɓen ɓe o warani. O inni ɓen ɗon non ɓiɓɓe, kamɓe ko mawɓe maɓɓe ɓen huloyta. Ronka daɗude ko huli ɗon kon. Maaya kamɓe ɓiɓɓe yiwɓe ɓen non baaba maɓɓe maa neene maɓɓe maa kotoo maɓɓe maa jaaja maɓɓe, mawɓe maɓɓe ɓen huluno kono daɗaano. Kamɓe non ɓe wona taw ka ɓernde maɓɓe ɓe heɓa ngun ngayngu on waruɗo mawɗo maɓɓe on. Ɓe heɓa ngun ngayngu jaggu e doole ko ɓe waɗaa kon. Ɓe heɓa sentiment de révolte ɓe memminoyoo. Kanko non, Machiavel o wi'i, on non dirigeantjo suɓiiɗo, on hooreejo suɓiiɗo tawgol ngol ko yo hule, o suɓaaki yiɗeede nden, ñande o hulɓini haa kulol acci, jamaa on waawi faamude wondema doole makko ɗen no mari kattudi, ngayngu maɓɓe ngun tiiɗi, ɓe immanoyto mo nde wootere. Si ɓe immoyke ɗon non, o waawataa sakko yaade ɓe fow. Ko raɓɓiɗi kon, kon faalaa yeetaade en non, en hewtii non e on niveau ɗon. Parce que hannde ɗoo, déjà taw, frustration on wonii no gibi 1er janvier 2022. Jamaa on ko ɗon taw fuɗɗii divorce on entre CNRD e makko. Ɓe o monini ɓen taw ɓe wari o itti ɓen padre. Ɓen ɓe o wi'uno himo weltini ɗum ko enen. O fuɗɗii non moninde en enen, o wattidi en non e ɓe ɓe o moninnoo ɓen le 5 septembre, woni moneeji ɗiɗi. Ka o ndaarunoo non, o tawoyi hannde kadi si o weltinii ɓee ɗaa, o moninii ɓee ɗaa, o waawa yaade yawoy non hannde kadi tawi fof woni moniiɓe gootun non. Ko on tuma non ɗum ɗoo waɗi, ko fewndo ka o disqualifié unoo ɗoo, UFDG e RPG. Wonnooɓe ɓen hankin no ayridi, tawnunooɓe ɓen kono ina monondiranɓe ko añindiranɓe. Ɓen ɗon non hannde kadi ɓe jonnindiri juuɗe, ɓe wonti non e fedde wootere nden. Kamɓe non CNRD ɓe hoolike hannde ɗoo nii ɓe waawi ɗanninde fow, ɓe frustri fow. Hari non ko ɓe wonnoo e tabitirde ko ɓen wonɓe takko makko, wonnooɓe mo e wallitaade ɓen, o waɗa ɗum ɗoo. Kon ɓe woni ɓen? Ko civil e militaire. Yehi non jooni ɓen civil ɓe, ɓen militaire ɓe tigi frustration non fuɗɗike hakkunde maɓɓe. Et c'est la deuxième information du jour. Ko e pause goy mi woni, o live ɗo mi faala on heɗitor mo hakkil moƴƴa. Parce que manngoore nden nde ɓenndi goy. Ko mon ma yewtirde ko fiya hebilo. Parce que c'est inévitable ko fokkiti ɗo kon. Mi wowlani non mini CNRD e nder ellaaji ɗin tati ɓe waɗi ɗiɗi. Tammo on o aray ko de manière inévitable. Wonɓe e suivude lan ɓen no anndi o wattani lan mi wowlani non ɗum ɗo. Sadaka alaa kon ko woni e waɗde ɗon. CNRD alaa on sadaka ɗon. Ɓe mari non ko ɓe waawata waɗude, ka tawata ka yurmeende Alla kanko o rutta. Ko ɗum ɓe waɗata ɗum. Ɓe tuuba, ɓe ruttoo, ɓe yiltitoo e ɓaawo jamaa on, ɓe wurta. Parce que laawaaki. Mi sikkaa non ɓe waaway heɓude on sagesse haa ɓe waɗa ɗum. Parce que ka ɓe fewndii ɗon, hiɓe haɓɓitii vaille que vaille, advienne que pourra ɓe yiltitotaako. Ko on non jikku Fir'awna joginoo go e Haamaana ñande ɓe yahaynoo ɓe ukkoyoo ka ndiyan. Ñande ɓe jokkayno Banii Isra'iila en, ɓe yi'a ɗan ndiyan feccike, ɓe naati e ndiyan ɗan, ɓe waawno yiltitaade nden ñande, ko ɗon fewndiɗen ɗoo. CNRD non sabu orgueil, ɓe yi'i fermori cenɗe ɗen fow, ɓe yi'i ɓe ɓe woni e doolude ɗoo, hannde ɗoo Alla no wallitaade ɓe. Parce que ko France on ɓe wallitaade ɓen ti kamɓe mari problème hannde ɗoo nii nii. On information ɗon, mi anndina on ko ɗum si mi yeeti on naanen ɗoo, dirigeant jo pays tawɗo ko secteur public et privé, tawa ko maa o ɓooga secteur privé makko, wallitotooɗo mo on tuma secteur public o woni en souffrance, ko ɓee ɗoo woni e ƴettude o yaawina mo ñappoyde nokku goo. Ɗum ɗoo fow ko woni e waɗirde ko fii yo ɓe waawo protége'ude intérêt ji wonɗi Afrique ɗin hara ɓe perdaali ɗi. Parce que hannde ɗoo, mi itta non pause o, mi yiltito non ka États-Unis. Pays ji monde on fof yii crise économique mondiale fokkito ɗon mo kala no ɗaɓɓude ka yaha faamotiroya e goɗɗo. États-Unis inna ɓen la plus grande puissance militaire au monde, yehi ɗo fewndo no piirudude ɗo e pays inna ɗon c'est l'une des plus petites puissances au monde. Ɓe tawata alaa ko innetee kon kindan kidan nucléaire wingi, ɓe jogaaki ɗum. Ko ɗon anndata taw shit is going on. Tuma tawi ɓurɗo e mawnude nanngondira e paykun o wulla. Ko ɗon taw anndata wala waylitike. Mi wowla nano moƴƴa français e anglais nde moni wolde nden watton ka pulal ɗo. You know something is going wrong. Tuma tawi hannde kadi innaaɗo eno ɓuri dolnude on, hino nanngodiri, hino pepaade hannde kadi no etondirde e paykun. You know something is going wrong. Tuma kanko Donald Trump tawnooɗo on mandat makko arano on fof ko kanko e Chine woni e piirude de. Fuɗɗoode mandat makko ɗimmon ko kanko e Chine woni e pooɗodude. O immike o yehi États-Unis ɗo, o yehi Chine. Jentitee yewtere nde o waɗoyi nden ɗo. En Chine ɓe ɓe wonno wiide ɓe moƴƴa. Nanee ɗo haala ka wowli kan ɗo. Ko tawata hay mo neeɓaali go he seeɗa. O wowla kañum kadi anglais, mi firtana on ɗo nanon kon ko o wowli ɗon kon yeeso makko kanko inneteeɗo on Xi Jinping, ka ɓe ari ɓe darodi ɗon. Discours makko mo wonno wowlude on ko tawata ɗon complètement change. Nanon ɗo yewtere makko nden, miɗo ɗaɓɓitude ɗo vidéo on rapidement. Yaafoɗon ɗo, parce que c'est une vidéo de yaafe, yaafe, ka ɓe ari ɓe darodi ɗon kamɓe ɗiɗo. Hollugol on tun combien de fois ko onon ara yawiti ko innetee kon population, crise économique mondiale on ka o fewndii ɗo hannde kadi mi konto vidéo woni. Comment se fait-il que mi alaa yiitude vidéo on ɗo pour talle? Elle était où? Elle était où? On to vidéo on yaafe, yaafe. Elle est où? Ko honto vidéo on woni? Yaafe, honto vidéo woni? Ok, je n'arrive pas à la retrouver, la prise de sang. Ok, c'est pas ça. Pas ça non plus. Ok, mi waawaa yiitude vidéo, mais si mi yiiti mo, mi additanay on mo ɗo, yi'on mo. Téléphone an o wonde no enregistré tan on ɗumaaji ɗin ɗo, j'ai pas pu retrouver vidéo on ɗo en tant que tel, ka woni e wowlude ɗon. O inna que et ɗuma Chine, que c'est, qu'ils sont excellents, que c'est, it's beautiful. Mo yewtude ɗum ɗon, ɗin haalaaji ɗi woni e wowlude, ɗi tawata ɗin sa, konto modi vidéo woni. Ok, c'est pas grave, c'est pas grave. Retenez tun. Well, let me tell Ok, na oɗo kadi. Ok, c'est pas grave. Retenez tun. Nanngodiraama. Kanko o yiiɓa yo immike o yehi on forum tawɗo ko forum économique en tant que tel ou rencontre économique. O yaadu e jeyɗo Tesla on, o yaadu e jeyɗo Apple on, o yaadu e kala inneteeɓe ɓen, ɓen ɗon ko entrepreneur ɓe fii yawgol négocier entreprise ji ɗi ɓe jogii déjà wontirɗi ɗin senngo ton, parce que ce que vous devez comprendre, o Apple ko Chine moƴƴinte, o Tesla pièce ji mum ɓurɗi ɗin ko to wona e moƴƴineede adde assemblage o waɗe États-Unis ɗo. O yii guerre commerciale mo waɗidi on e kawtal makko ɗon Canada. O yii ko on to yaltoyi. Hannde ɗo entreprise ji Canada no fermude senngo Québec on. Déclin démographique mo Québec heɓi on dans l'histoire, Québec hari heɓaali sifa on ɗon ka fewndi ɗon ni yimɓe ko woni e yaltude kon hannde Québec. Mi anndinay non on Québec ko petite France. So yii Québec heɓii sonja, ndaare France kañum kadi aray no mari sifa on sonja. C'est-à-dire kamɓe ɗiɗo ko neene gooto, baaba gooto. No wayi wa si a yii goɗɗo waɗii Sarlon, maa waɗii Mali, haray anndu hewtay kañum kadi la Guinée. Ko non wayi, ko neene gooto, baaba gooto. Industrie métallurgie wonɗo on non Québec ɗon. Ɓe tawata ɓen hino tawa e maɓɓe Rio Tinto hannde ɗoo ni, ɗin yiɗi e difficulté ko tawata kon métal mo ɓe woni e naɓude on, ko innetee ko steel, aluminium, e kala ko annduɗon, ɗin ɗi ɓe woni e naɓude ɓe yeeya ton hannde ɗoo, ɓe fermude entreprise ji maɓɓe ɗin. Entre employé ɓe maɓɓe ɓen no yaade chômage. Jooni non on ɗon McCartney no mari on souci ɗo mo tawata mo gérude hannde ɗoo Québec no menaci wi yalta e nder Canada. Alberta, province maɓɓe kadi mo mari wonɗo e produire de pétrole on, hannde ɗoo ɓe jeejirde ɓee ɗoo, wa tuma mawɗo ronkituɗo ko okka jiwnkun duuɓi 18, hara non ko ɓe wondirta ko fannimanti mo waɗande kun ko kun faalaa kon, kun ɗon non hannde kadi yawya non hannde kadi on mawɗo ɗon non on nawna, e hoore ko nawyi ko mbuuɗi makko ɗin non kañum kadi perda. Yon non on mawɗo ɗon hannde kadi tuma o jooɗodi e kun jiwun, kono no haray ɓe wayi. Ko non hannde ɗoo ni Canada wa'idi e ɗin province ji ɗiɗi mo woni o yeetaade ɗoo fii muɗum, Alberta e Québec. Mi yehii go e sujet ji buy, kono miɗo anndi o waaway faamude ko mi faalaa on yaltintinande kon. Pendant non ɗum ka tawata ɗin puissance ji hiɗi etaade hannde ɗoo ko honno ɗi ɗabbirta population majji e crise majji, ko fewndo ɗoo non Macron kañum ñorti France immi wi'i no yaade ñappoya Afrique. Arɓe fottoy ton ɓen fop yii condition ji wi'aaɗi ɗin ton yo waɗe, e no ɓe wi'iri non collaboration o, ko onon kañum innaaɓe ko dirigeant ɓe mon suusi argol fewta pays ji moɗon ɗi wi'a ko ɗum ɗo wona e waɗeede. Tout ça pour faire quoi et pour dire quoi? Population on hebile, préparé. Kala client ɓe wifi zone ɓen, préparez-vous, hein. Ça sera inacceptable que le CNRD aille négocier avec des compagnies européennes. Nous n'avons rien contre les entreprises occidentales. Nous n'avons absolument rien. Mais puisque chacun prêche pour sa chapelle, nous ne pouvons pas comprendre que la malgouvernance soit payée par les populations lambda. En Occident, les élections sont transparentes. C'est la voix du peuple qui est respectée. Et puisque c'est le peuple qui décide, tout dirigeant qui vient à la tête d'un pays fait en sorte que les besoins de la population soient satisfaits. Ça se comprend. Et nous apprécions, et c'est ce qui fait la beauté des nations occidentales. Mais nous ne pouvons pas comprendre que le président Emmanuel Macron nous dise qu'il est en train de changer le schéma et le paradigme, quitter la France avec des entreprises du secteur privé pour aller négocier avec des dirigeants du secteur public et privé. Ça, déjà, il y a un problème. Parce que pendant que les entreprises occidentales, en l'occurrence celles françaises, peinent à régler le problème agricole, peinent à régler le problème des infrastructures, peinent à régler le problème des besoins de base, on ne peut pas comprendre que le président Emmanuel Macron néglige le besoin des Français pour aller, soit dit-il, aller régler des problèmes de l'Afrique. Ce n'est pas à l'Occident de régler les problèmes européens, africains. Ce n'est pas à un seul pays, fût-il l'une des plus grandes puissances économiques, militaires et politiques de l'Europe, d'aller faire face à tous les problèmes de l'Afrique. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, il y a cette montée de l'extrême droite. Parce que les Européens et les Français en particulier estiment que leurs préoccupations ne sont pas prises en compte. Et ça, c'est à la fois une fuite en avant, mais c'est en même temps aussi un risque énorme que le président Macron est en train de prendre. On comprend. C'est une façon d'aller draguer la belle Afrique. C'est une façon d'aller draguer cette belle femme que tout le monde veut courtiser. C'est une façon d'aller se positionner par rapport à ce gâteau que tout le monde veut partager. Mais vous êtes en train d'aller négocier avec des dirigeants qui ne sont pas l'émanation du peuple et vous pensez pouvoir prospérer avec ça ? De la même façon que votre préoccupation, ce sont vos mandants, ce sont vos militants, ce sont les votants, ce sont les citoyens qui sont allés vous choisir, figurez-vous que l'Afrique aussi n'est pas en marge de ça. C'est pas parce que quelques dirigeants ont décidé d'aller trafiquer des élections pour venir parler au nom du peuple, dont ils ne sont pas justement les représentants légaux, que vous allez estimer que l'investissement que vous êtes en train de faire va être un investissement garanti. L'exemple du Sénégal est là. Les difficultés qu'ont eues les entreprises sénégalaises, les entreprises françaises au Sénégal, à Dakar en particulier, devaient vous servir de leçon. Vous êtes allé jusqu'à même collaborer avec ceux-là que vous étiez en train de critiquer il y a quelque temps. Tout simplement pour que des entreprises comme Auchan puissent être épargnées des casses. Cela ne vous a pas servi de leçon pour comprendre que c'est au peuple qu'il faut collaborer et pas à ces dirigeants qui sont de surcroît des dirigeants despotes, des gens qui ne sont pas élus. Ça, c'est un message que nous voulons vous envoyer, Monsieur Macron. Lorsque vous dites que votre rêve est celui de voir une Afrique épanouie, des relations d'égal à égal, les relations d'égal à égal commencent d'abord par avoir des dirigeants qui sont égaux à vous, c'est-à-dire l'émanation du peuple. Pendant que vous êtes en train d'exiger d'avoir un parlement pour pouvoir collaborer ou pouvoir faire affaire avec les représentants du peuple, allez voir l'échiquier politique en Guinée. Allez regarder la campagne, soit, dit-on, morose, cette campagne dite des élections législatives et communautaires. C'est tout sauf des représentants du peuple. Mamadi, avec le score qu'il vous a affiché, que vous-même vous savez parce que vous avez des représentants sur place, vous avez des correspondants, vous avez vos médias de propagande qui étaient là sur place, qui vous ont informé que les gens ont boudé. Et vous voulez que ça soit égal à égal pendant que vous êtes en train de commercer ou de faire affaire avec des individus plutôt que des représentants du peuple. Et vous, vous êtes des représentants d'un peuple et vous voulez parler d'égal à égal. Dans quel monde sommes-nous ? Est-ce que vous n'êtes pas en train de vous leurrer ? Est-ce que vous n'êtes pas en train de vous mettre un doigt dans l'œil ? Est-ce que vous n'êtes pas en train de mettre à risque ces entreprises que vous êtes en train d'induire en erreur ? Sincèrement, Monsieur Macron. Trouvez-vous que au moment où tous les pays, toutes les superpuissances, même celles qui étaient opposées il y a quelque temps, en l'occurrence les États-Unis et la Chine, sont en train de parler pour négocier, dialoguer, ne pas aller à l'affrontement. Et c'est pendant ce moment-là que vous, vous décidez d'aller affronter le peuple africain. Pensez-vous que c'est intelligent de votre part ? Pensez-vous que c'est sage de votre part ? Admettons que vous décidiez d'aller imposer des entreprises occidentales à leur risque et péril. Auriez-vous suffisamment de contingents pour aller, par exemple, protéger toutes les stations Total, si je prends l'exemple de la Guinée ? Auriez-vous suffisamment de contingents pour aller protéger tous les investissements en Guinée ? Orange Guinée aujourd'hui qui est en train de commettre une autre bavure, une autre forfaiture. Pendant que les citoyens, compte tenu de leurs maigres moyens, qui ont trouvé des moyens d'avoir Wi-Fi zone, si vous n'êtes pas au courant, l'ARPT décide de venir interrompre et interdire les activités d'un secteur qui pouvait régler le problème des Guinéens. Et là, à supposer que les Guinéens acceptent que vous mettiez Orange comme étant seul leader dans ce secteur. Le jour où il y aura une révolte populaire et que vous, vous allez investir sur des pylônes, que vous allez investir sur des équipements se trouvant en Guinée, si cette population se révolte pour aller saccager et casser tous ces investissements, qui sera le perdant, Monsieur Macron ? Le perdant, ça va être ces entrepreneurs français et c'est vous qui allez être le responsable de cette erreur dans laquelle vous les avez induits. La légitimité ne se dicte pas. La légitimité, elle ne se décrète pas. La légitimité, elle ne s'improvise pas. Si vous voulez traiter d'égal à égal, vous devez traiter avec des peuples plutôt que des despotes. Si vous voulez traiter et avoir une certaine garantie, une protection pour les investissements, vous devez regarder et collaborer avec les locaux. C'est le même problème que vous avez eu au Mali. Si aujourd'hui la France a eu des difficultés au Sahel, c'est parce que vous avez préféré protéger des dirigeants plutôt que de tenir compte de la préoccupation de la population. C'est pas parce qu'aujourd'hui les pays du Sahel ont des difficultés que parce que vous êtes en train d'utiliser la frustration qui est d'ailleurs issue de cette répression de certains dirigeants sur certaines catégories sociales, sur certaines ethnies du Sahel, que vous, vous avez cautionné à un moment donné, ou que vous, vous avez à un moment donné participé à faire germer. Revenons à la Guinée. Monsieur Macron, Vous avez beau à vouloir cacher les relations que la France entretient avec la junte guinéenne, à l'occurrence Mamadi Doumbouya et son épouse, Lauriane, mais le peuple de Guinée voit, le peuple de Guinée vous attend. Parce que cette crise, comme je l'ai dit encore une fois, vous êtes en train de mettre à risque ces investissements. Parce que le peuple de Guinée n'a pas choisi Mamadi Doumbouya. Même autour de Mamadi Doumbouya, son entourage même sait qu'il n'est pas du tout aimé. Et cerise sur le gâteau, vous êtes en train d'être silencieux par rapport à toutes les dérives, par rapport à toutes les exactions qui se font aujourd'hui. Jamais dans l'histoire de la Guinée, on avait assisté à de telles injustices. Même au temps du premier régime de Sékou Touré, qui était un despote. Parce qu'au moins Sékou Touré s'attaquait aux adultes. Mais regardez aujourd'hui le régime de Mamadi Doumbouya, ce qu'il fait. Le fils de notre camarade et collègue Ansou Damaro, la maman de Tibou Kamara, le papa de Babila, sans parler des autres, des journalistes qu'on fait disparaître, Habib Marwan, dont l'enfant va avoir quoi, 2 ans bientôt. Cet enfant n'a jamais connu qu'est-ce qu'on appelle un père. Comme si c'était une orpheline. Foniké Mengué, Billo Bah. Chacun d'eux a perdu un des leurs. Billo Bah a perdu son oncle ou son père, et Foniké Mengué a perdu sa mère. Ça, c'était depuis sa prison, son tout premier emprisonnement. Et vous êtes là et vous voulez nous faire croire que non, vous ne voyez rien parce que pour vous, il faut faire comme la Chine, il faut faire des affaires, ne pas se préoccuper de la situation du pays. Et c'est là où se trouve justement le problème. Parce que la Chine ne se mêle pas des affaires internes des pays. Elle préfère régler ses comptes pour ce qui concerne le domaine économique, avoir le maximum de profit possible, mais ne se mêle pas des affaires du pays. Est-ce qu'il y a ce pays aujourd'hui où on dit que c'est la Chine qui a dicté la façon ou le président qui va être choisi dans un pays ? La Chine ne le fait pas. La Chine préfère envoyer des entreprises qui sont gourmandes, comme vous avez dit, qui sont assoiffées du gain, mais pas des entreprises qui sont assoiffées en même temps du profit, mais aussi de la politique. Mais la France, c'est pas ce qu'elle fait. La France cautionne des coups d'État. La France soutient des gens issus de coups d'État, comme vous l'avez fait au niveau du Tchad. Mais ce que vous êtes en train de faire au Gabon et en Guinée. Sauf que, comme je dis encore une fois, le peuple a atteint une limite. La crise que vous êtes en train d'essayer de résorber dans vos pays a aussi ses conséquences ou ses effets en Afrique. La Guinée n'est pas en marge. La crise guinéenne a atteint un summum, ce qui met à risque tout investissement que vous tenterez de faire en Guinée, à commencer par celui de miser sur Mamadi Doumbouya et sa bande. Le jour où ils quitteront, c'est ce qui entraînera que les gens tourneront dos à la France, comme le Rwanda l'a fait, comme d'autres pays. Malheureusement, vous êtes en train toujours d'être du mauvais côté de l'histoire. Et pourtant, vous êtes un jeune comparativement aux autres. Vous avez accès aux réseaux sociaux, vous avez le pouls de l'actualité. Vous avez fait cette immersion où vous êtes mélangé au peuple kenyan, vous avez vu ce qui se passe là. Mais dois-je vous rappeler que le Kenya, à un moment donné, suite à une élection, il y a eu une guerre civile, presque, où des militants d'un parti politique se sont attaqués aux militants d'un autre parti politique, jusqu'à ce que l'un d'entre eux ait été convoqué au tribunal pénal international de La Haye. Mais ce pays, vous êtes allé aujourd'hui pour la deuxième fois, comme vous avez dit. Regardez comment ce pays-là se comporte. Il y a quelque temps, il y avait une crise, il y avait une émeute dans les rues de ce pays. Qu'est-ce qui s'est passé ? Le dirigeant a compris qu'il ne pouvait pas du tout diriger ce pays en mettant de côté les responsables ou les chefs politiques de ce pays. Ils ont compris qu'il fallait écouter l'inspiration et l'expression du peuple. Et vous pensez que les Guinéens ne voient pas cela ? Aujourd'hui, faites un sondage, faites une statistique. Vous allez trouver que les pays anciennes colonies françaises sont ceux-là qui tirent la queue. Ils sont au pied du peloton. Pourquoi ? Parce que vous n'avez toujours pas compris que, au lieu de venir draguer des gens, des dirigeants, plutôt, pourquoi ne pas aller vers le peuple qui est celui qui a donné sa sa confiance, qui a donné sa souveraineté qu'il a léguée ou qu'il a cédée à des gens. Pourquoi ? Pourquoi vous ne comprenez pas qu'aujourd'hui, avec les réseaux sociaux, le monde est devenu tellement un village planétaire que ce qui se passe dans les foyers français est la même réalité vécue dans les foyers africains, particulièrement guinéens. Et pire d'ailleurs, les gens sont plus consommateurs de ce qui se passe dans les algorithmes que vous, vos enfants qui sont dans les écoles en Europe, en France particulièrement. Donc, il suffit tout simplement que les gens voient la direction du vent pour que tout le monde se mobilise. Le printemps arabe, les réseaux sociaux n'étaient pas si forts qu'ils sont aujourd'hui. Quand on a parlé de la génération Gen Z, vous avez vu ce qui s'est passé au Madagascar. Tout ceci ne devait pas vous alerter et comprendre que vous êtes sur une pente glissante et que vous êtes en train de miser sur le mauvais cheval toujours. La plus grande puissance militaire et économique, et aujourd'hui se fait talonner par la plus grande vraie puissance économique, qui est la Chine. Veut, veut pas, si vous avez décidé, les pays de l'OTAN, particulièrement ceux de la France ou l'OTAN, à l'exception des États-Unis, de prendre votre destin en main, pourquoi pas les pays africains aussi ne décideraient pas de prendre leur destin en main ? Parce que tout part de l'Afrique et tout finit en Afrique. Les matières premières, c'est l'Afrique. Les produits finis, usagés, qui n'ont plus de vie en Occident, finissent aussi en Afrique. Voilà un secteur, voilà un marché qui est plus intéressant que tous les autres marchés. Parce que si les autres marchés, c'est pour avoir du neuf, et d'autres marchés pour avoir de l'usager, l'Afrique en elle seule, elle réunit les deux. Un marché où on a du neuf, qu'on achète et qu'on vend, un marché où on a de l'usager qu'on achète et qu'on vend. Mieux, un marché où on a la matière première, celle-là qui constitue la sève de tout ce qui est économie. Et vous voulez aller essayer de nous dire que vous traitez d'égal à égal. Il n'y a pas d'égal à égal dans ces circonstances, monsieur Macron. D'égal à égal commence d'abord par respecter ce peuple. Et d'égal à égal suppose que vous laissez des entreprises aller vers d'autres entreprises. Égal à égal suppose que lorsque vous, vous avez une crainte, vous avez peur des élections, que vous fassiez affaire avec ceux-là qui ont eu peur de la population, qui ont eu le respect pour le suffrage de la population. Pas avec des gens qui ont décidé de se maintenir, de gré ou de force, de fermer tout ce qui est liberté de l'expression, d'emprisonner. Ça ne marche pas, monsieur Macron. C'est pas de cette façon-là que vous êtes en train d'aider les investissements français. C'est pas de cette façon-là que vous êtes en train de redorer l'image de la France. Plutôt au contraire, c'est de cette façon-là que vous êtes en train d'exposer davantage la France. Et pour finir, avec tout le respect que nous vous devons, la France a eu des colonies. À un moment donné, ces colonies ont décidé de s'affranchir de la colonisation. Les années 60 ont été ces années dites d'indépendance. Après les indépendances, ce fut le retour de cette France par ce qu'on appelle le néocolonialisme, l'impérialisme, où vous avez décidé de vous maintenir à travers ceux-là qui vous ont chassé hier, préférant faire affaire avec eux au détriment de ceux-là qui les ont portés au pouvoir. Ce fut la complicité entre ceux-là qui ont prétendu agir au nom du peuple et vous qui avez prétendu quitter parce que le peuple ne voulait plus de vous. Les années 70, ce fut des années où ce fut des coups d'État. Les années 80, vous avez installé ceux-là que vous voulez. Les années 90 vous ont rattrapé. 2000 est là. Le peuple est désormais réveillé. Mais si la colonisation que vous avez très mal digérée vous a coûté ce que ça vous a coûté, et vous voulez revenir par la petite porte, sachez que nous sommes à l'ère de la deuxième vague d'indépendance. Cette vague d'indépendance qui, à ses côtés, le cinquième pouvoir qui est celui de la technologie, ne va pas vous laisser. Parce que à la fois, si avant, vous étiez en train de faire des exactions en Afrique et que vos mandants ne savaient pas ce que vous faisiez réellement en Afrique, cette fois-ci, le peuple sait et voit tout ce que vous êtes en train de faire. C'est-à-dire que lorsque vous voulez aller faire affaire avec des despotes au détriment d'une population, non seulement cette population va inonder vos pays à travers des immigrants illégaux, vont surcharger vos systèmes sociaux, et finalement, ce sont vos populations qui vont se lever contre vous. Et les mêmes populations que vous, vous avez aussi réprimées de l'autre côté vont se lever contre les leurs, et finalement, c'est tous les deux chefs qui n'ont pas écouté la voix du peuple qui vont partir ensemble. Mais pire, ça va être une débandade. Cette crise économique dont le monde traverse actuellement a pourtant une solution. Cette solution, c'est quoi ? Laissez chacun gérer son problème à sa façon. Occupez-vous des problèmes occidentaux, les problèmes de vos populations. Laissez les populations africaines gérer leurs problèmes. Et que ça soit vraiment dans une relation gagnant-gagnant, dans une relation de respect, un respect mutuel. En d'autres termes, pour faire simple, laissez les Africains choisir leur chef. Laissez les Africains trouver leur voie pour s'en sortir. Ce n'est pas à vous de régler le problème du monde. Vous n'êtes pas l'Église, vous n'êtes pas Mère Teresa, vous n'êtes pas le père, comment s'appelle ce monsieur, vous n'êtes pas l'abbé Pierre. Vous avez vos problèmes que vous devez gérer. Mais lorsque vous prétendez gérer les problèmes africains alors qu'en réalité vous ne faites que les compliquer et pire, vous êtes en train aussi d'exposer vos pays, là ça alerte. Sur ce, haray miɗo artude e pulal, ka tawata live on o timmini ɗo 1 heure 31 minutes, mi haaɗa waɗo. Janngo no mi wiiri non, si en waawi gaynude live on tinna, mi artoy. Préparé hebilo ɗon. Ko yimɓe tato mon yo fewtude ɗo mi yewta. Julaaɓe ɓen, maître lekkol ɓe ɓen, e chauffeur ɓe ɓen. Manngoore nden ɓenndi, crise ji ɗin woni au rouge, kala ka ndaarirɗaa, ko hakkunde ñamaande nde tawata Lagine yoɓaali, e hakkunde on crise mo tawata e ɓe fokkitani mbuuɗi alaa. Ɓe ɓokkitorike cenɗe ɗen fop, ɓe gollitiri kala ko woodunoo kon. Mondo on fewndo ɗo mo kala no woodi ko maapori. Jooni non haray ɗo no mi wiirno on non, miɗo mari morceau mo mi faalaa on heɗintinde, kono ɗo e ɗum ɗon tawo, miɗo mari ɗo habaru labaaɗo mo mi faalaa yo on heɗito ɗo. Musiɗɗo meɗen on anndi nde ñande e wowluno wi'uɗen, e yimɓe hari no torii en du'a. Fii procès ji ɗiɗi, procès oya ko waɗoowo nde yontere wonde e fuɗɗaade ɗo, oya procès nun ko yontere lannunde nden ɗo. Fii affaire ñaawooje wi'uɗen, goɗɗo e maɓɓe on ko wontirɗo senngo Europe. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, o addanii en ɗo audio, mo mi faalaa yo on heɗito ɗo. Ko honno haray woni ko feƴƴiri non e ɗuma on. Haray jentitoɗen ɗo yewtere makko nden. Pourquoi ala juude? Yafe, yafe, mi redemara téléphone on ɗo. Voilà, ko ɗum yani wonde. Parfois, on a des soucis techniques, abe mi huɓɓintina ɗo téléphone on. Nanon hara yewtere makko nden ɗo. Mi anndaa ko on jelo woni e ndaarude. Morceau on mi heɗintinay on ɗo jooni, kono haray heɗitoɗen ɗo yewtere makko nden. Nde o addani en ɗo, ko honno haray feƴƴiri, téléphone on o redemarude. Janngo no mi wiiri en non, no gasa mi waaway waɗanoyde live tuma min gayno réunion on, si je suis encore là. Si tawi non haray ɓe soppoyi kolli ɗin ton, ma hara ɓe fitti on tigi ka ɗuma ton, haray miɗo aroyde yeeto on, hannde kadi haray ko ɗum wonta golle an ɗen, mais heureusement mi yeetike on ɗo, jooni on tigi fuɗɗike gimol ngol. Donc haray si carrière on marsaali ka senngo yewtugol ngol ɗo sonja on jemma yele, no gasa carrière on marsoyay ka senngo gimi, donc haray préparé. Pourquoi ça ne joue pas? Il y a un problème là. Woni mi redémarre téléphone on. Ça devrait normalement fonctionner. Ok. Merci. Jooni miɗo yaade, mi naatoyde ka échange ɗo. Peut-être que là, ça pourra jouer. Wait, ok, ici. Alhamdulillahi rabbil alamin, en yetti Allah. Haray lerti ɗum ɗum on fewnore. Ko wona ɗon kison, ɗum le, e frère Tola. Abbe. Oy ko mbonko. Wala, ko jam to wonda. Yore tan. Abbe kesi ko jam to wonda. An e ɓe yure. Haray, alhamdulillahi rabbil alamin, en yetti Allah. Haray lerti ɗum ɗum on fewnore. Ko wonanta on kison, ko humpondire. E frère Tola. Yo Allah hokku en ko faalaɗen, danda en ko hulɓe. Yo Allah hollu en goonga, jaɓina en goonga. Torike mo Allah. walla dannden tooñeede e tooñugol. Torike Allah ɓaa ko kanko waawi jogitii. Haray mi yawno programme on, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi waawaano yahude ɲam. Ko e tenen on. Kamɓe tigi ɓe arɓe tawi lan ka suudu tawi plainte on annulé on. Ɓe annuli plainte on. Tigi tigi on. Pour wiyete haala kan Allah dandini ka fen, way sinaa kanko fof, kanko fof kutuno. Ko tuuminaynoo lan, wonayno no gasa e sabu, puisque mi alaa kaydi leydi kam non ɗo Alman. Wonayno sabu, mi yalta e leydi ndin ɗo. Haray mi hiwrike ma. Ko en gooto. Ko en gooto. Haray mi weltike, mi weltani kadi. Yo en anndu, Tola, frère Tola. Depuis 2020, lan suivude mo min. Lan tori Allah kadi, yo Allah waɗu en hunnayɓe, nanayɓe, faama ko o yewtata en kon, e huutorayɓe ko o yewtata kon. Piiji buy e yewtere makko on tigi alaa, innataano ɗuman ni. E piiji buy ɗi o hajinoto maa ɗi o yewtata, alhamdulillah. Min ko kanko holli on tigi laawi buy. Wallahi, lan weltani mo, lan torani mo jam e kisiyo. Yo Allah reenu mo, ayna reenida mo e ɓeynguure makko. Amin. Okka mo duuɓi e cellal. Holla mo, holla en fof meɗen combat mo woni lettanaade. Yo Allah hollu mo ko holla en fof meɗen goonga ka hiɗen waawi ka. Amin. Torike mo Allah. Ɓay ko kanko waawi jogi. Hara mi hiwrike no moƴƴa, ina seeɗa. Kanko kadi tuma yewtuɗo wo. Mi hiwrike mo. Min innde an nden tigi tigi ko Dada Bawli Kame, ko ɗum nata ɗo. An e ɓeynguure. Alors, haray no mi wiiri on non, mi maski innde makko nden parce que mi heɓi permission makko ko e jouingol o audio ɗo, mais tawno ton ko o landi o inni hay si hito makko ngon tigi waɗaaka parce que ko wonɗo Allemagne mo anndaa. Haray en nanii ɗo en fop e du'a on ko waɗnoɗen mo ko e alatiire nden. Procès on hari ko e talaata on waɗayno ñaawoore nden. Kadi no mi wiiri on non, mi anndaa ko honɗun e ñaawoore, kono on fof on nanno no waɗirnoɗen du'a on. Wi'uɗen Allah yaltinnooɗo on Annabi Yuusuf ka kaso. Laɓɓini Annabi Yuusuf e tooñe sonnaaɓe ɓen, e tooñe ɗe o heɓunoo ɗen fof. Itti Annabi Yuusuf ka kaso, naɓi Annabi Yuusuf ka laamu. Laɓɓinɗo kala tuuninanooɓe ɓen maa tooñanooɓe ɓen, yo Allah laɓɓin ɓe, yo Allah addu goonga on. Haray on Allah ɗon o nanno en ko torinoɗen kon. Ɓay no woniri non ko ko yamiri en waɗɗen, ko ko fodi en kadi woni ko laati. Allah waɗi ka on lendi on tigi tigi, ɓe ari ɓe tawi mo kanko tawnoo ɗon hino convoqué mardi, ɓe ari ɓe tawi mo ka makko, ɓe yeeti mo ka on was dismissed. C'est-à-dire woni non-lieu. Ɓe hewtoyaali ko e ka sariyaare. Haray non en yetti Allah fota, mi wowliraali ɗum ɗo mantagol goy, mi wowliraa kadi wasi wi'ugol haray ko du'a am mi woni jaabi. Naa min, ko du'a makko kanko woni ko jaabi e du'a mon onon wonɓe ndaarde ɓen ɗo. Mi anndina en non, ɓe inna e français wo du hasard répété n'est pas du hasard. Ko ɗum woni wa'ugol ngol hawritu, si hawritii laabiiji ɗiɗi hannde kadi, wa'ugol hawritugol. Haray naa kawral hannde kadi. E rowani kañum kadi ɗo, en heɓii on musiɗɗo men wontirɗo senngo Canada ɗo, mo tawata on ɗon on, mi waɗaali audio makko ɗo, parce que échange amen on naatoyaali hewti ɗon, mo tawata kanko kan, o yawno haa ɓe naatoy tigi tigi ka salle, ka tribunal few. Ɓe waɗi premier yewtere nden mo tawata on, procureur ji on e juge on retiri partie ji ɗi mo kala hammiri senngo, arta inna ko kanko non jooni duwano waɗde yewtere nden. E nder ka yaha ɗon kon, ko ɗon artoya inna hannde kadi ka on woni dismiss kanko kadi, o lanndaaka kanko yo waɗu yewtere. Oɗo mi anndaa ko ɗum e tooñere goy kanko o waɗana, mi anndaa. Kono arano miɗo anndi ko goɗɗo e sonnaajo mum nanngondirno. On non kadi o arno go e live meɗen en 2023, o ari o inni en police himo noddana, ko ɗum o haani waɗugol. Mi humpondiro e makko, mi yewde makko gibi 2023 ka on arno yaade. 2025 ɗo ka on woni hannde kadi annulé. Donc ɗum ɗo fof ko du'aaji ɗi wonɗen e waɗde ɗo. Kono no mi woni e waɗirde ɗi, naa fii on sikku aray no mi wiiri non ko du'a woni e jaabaade. Haa yimɓe ɓen watta arde ɗo, waɗee ɗo hannde kadi on tribune ka yimɓe arata ɗaɓɓa du'aaji. Naa ɗum mi woni e wowlirde. Maa yo yimɓe ɓen sikku aray nanndi miɗo jogii goɗɗum, miɗo jogii ko tawata aray nanndi gooto jogaaki. Mi yeetike on no waawi wonde hara ɗen mari ɗo goɗɗo nawnuɗo waali. Mo tawata ko woni woo ko ka woni ɗon o woni e waɗude. Kono hara ko woni e ñaamde ɗon ko no laaɓi pos. Ko woni e miijaaji ɗon kon ko moƴƴi tun, himo rewde Alla ka tawata goɗɗo anndaa. Kono hara audioji Tola ɗin hewtay mo ɗon, no waɗirɗe yewtere ɗo, nden ñande yewtere nden taway mo ɗon. Tawa ko ɗo woni e townude junngo fewta Alla. Wi'a Alla, o du'a waɗaaɗo ɗo Alla jaabi mo. Hawnaaki o tawa hara hiɗo wondi on ka nder live ɗo. Ma hawnaaki hara na hay nawnuɗo waali, hara ko goɗɗo sonnaajo maa gorko woni ka live ɗo. Tawoowo ko wuuruɗo halal mum, wowla goonga, ñaama ko laaɓi. Mo tawata on oo ɗoo, ɓernde nden no laaɓi, ɓanndu ndun no laaɓi, reedu ndun no laaɓi. Si oo ɗoo townii juuɗe muuɗum ɗen, fewtinii Alla, torike Alla, Alla jaabinay. Donc, fanni manti non ɗen mari ɓe'e, hiɗen toraade kadi ko tawata kon hiɗen anndi hiɗen hoorude alkamsa kala, huɗen ɓe'e juma kala, waɗen astagfirullah subaka alkamsa kala hino weetude juma. Du'a men on jaabinoke, ko woni on yaali taw. Ɗum ɗo Alla holli en à travers ko ko waɗi ɗo kon. Kaaji ɗiɗi ɗi tawata ɗin ɗi yehi. Ɗiɗo le ko ɗi annduɗon fii muɗum goygi ni. Na goɗɗi goo ɗi tawata en toranike ɗo woɓɓe tawnooɓe mi yeetike on ka maɓɓe on hari woni no désespéré. En du'anike ɗo woɓɓe tawnooɓe ko ɓe condamné. Pour une question de santé, wonɓe condamné. En waɗaniiɓe ɗo du'a, Alla hino acci ɓe han jooni ɓe ngurndan. Tawnooɓe jonnanooma lebbi, hiɓe e nder duuɓi ɗin han jooni ɓe wuuri. En heɓii ɗin kaaji ɗo. Encore une fois, no mi wiiri non, naa min wattanto yila e mon. Wattane yila e ko tawata kon hiɗo wowlaneede waɗen du'a. Ko ko Alla yamiri en wonɗen e waɗude, ko ko o fodi en kadi woni e laataade. Puisque non ɗii ɗoo o holli en ɗi e kene, felliten kañum kadi ɗo yiyaali ɗin taw ko ni kadi woni e waɗirde. Parce que yontere kala ɗe waɗde ɗo du'a. Yontere kala eɗen jokki. Haray en torike Alla wonu ballo meɗen, Allahumma amin, hawrintin en sawabu, Allahumma amin. Haray mi heɗintina on ɗo album mo mi joué on. Hari on annda, en 2004, hari ko mi yimoowo, mi heɗintina on ɗo morceau mo mi waɗuno on taw en 2004. Mo tawata on on tuma wonno en vrai tabac, yimɓe ɓen écouti moƴƴa non. Jentitee mo ɗo, ko ɗo woni taw album on mo mi écoutinta on, so nani on morceau ɗon. Si aro en non hannde kadi e o morceau keso mo moni e yaltinde ɗo. Jentitee. 2004, no mi wiiri on non, morceau on mi yaltini mo. Hara jentitee mo ɗo non, ko si on heɗitike o ɗo, o yii talan an on, si aro en non e morceau mon programme on. Ko laaɓi pos. Eɓe, a yontuma daande hannde no woni. Ok, on annditi o morceau ɗo, on anndi hombo yiɓi mo, goɗɗo e waɗi ka commentaire ji ɗo jooni Bademba. Justement, Bademba marque son retour. Il nous vient avec une tuerie. Mo addande en ɗo, o addani en ɗo morceau, mo tawata on ɗo écoutide mo on ɗo. Écoutez mo, c'est Bébé Chocolat. Une vraie tuerie. O morceau makko ɗo, oh, wow, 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 wow. O album makko ɗo, il marque son retour. On écoute o morceau makko ɗa, c'est plus de 20 ans après, il marque son retour. O artiti ɗo jentite ɗo morceau. Na mi yimi few, mi wowlu ɗum ɗo tun pour que jama on ara watta yila e mum ko Baden Ba multiculturel, chanteur jo, compositeur jo, artiste jo annen mo fii yo welu fii, jooɗiiɗo sengo Sénégal ɗo. O tawata hay o hannde on ma rappelé fewndo coup d'État wanno pet, o tawano e ɓen atinooɓe yimande Numruudu. Fewndo tawno hari on tuma ko LMD, Laay Mamadi Doumbouya, o yimanno mo morceau. Je cherche, miɗo ɗaɓɓitude morceau on to, mais no ndaarirno o tawi o ooñike, o rekidi mo. Tawa non kadi e ɓen jooɗodi ŋaññodi e ndimu muɗum ngun, jaɓaali yeeygol ndimu ngun. Ko o ɗo woni e waɗude retour makko on en musique, mo tawata on hino haani ka soutenir mo ka tawata ɗon, o jaɓaali innugol ngol. Déjà ko waccunooɗo, mo wawno continuer morceau mo waccuno on, on morceau ɗon addana mo mbuuɗi, ma o yaha o lando kat kat ke, o waɗaali. O préféri ndimu makko ngun, o retiri hay on morceau ni, sa ɗaɓɓiti mo e plateforme ji pop a yaali, goɗɗo promoti lan morceau mo mi yewtidi e muɗum. Mais il est revenu à ses anciennes amours et à ses talents. O waɗani en o morceau ɗo mo tawata on sortie muɗum on ko o mois de mai ɗo. Écoutez o morceau ɗo et on va kiffer ça. Oh! Ɗe balɗe ɗo ari, c'était la fête des mères. Nos mamans sont nos vies, nos mamans sont nos chéries, nos mamans sont notre vie. En un mot, neniraaɓe meɗen ɓen hiɓe hitti e meɗen. Jentitoɗen ɗo non mo kala en nangu giɗo muɗum, c'est le morceau de Bademba. Wow! Voilà, mi alaa on écoutinde morceau on fof, parce que sinon haray perdi hannde kadi ɗum on sens on ka tawata kon haray yahe toon. C'est un album qui s'appelle Bébé Chocolat. Oɗo ko goɗɗo e morceau ji ɗin, je pense même e nder album mum himo jouiti kadi o morceau Bademba on, mi sikki mo répéti mo nder ton, je n'ai pas tout le contenu. Mi yewtidaali e makko taw, mais ko goɗɗo woni ko addanimmi, un de ses proches addanimmi album makko. Mi partage mo ka page ɗo, e page makko YouTube on. E no mi wiiri non, yahe wallitoɗen mo moƴƴa. Wallitoɗen mo jonnugol mo déjà visibilité. E ɗo e yew e piiji tawɗi ko ɗi merente, mi anndi no jamaa tawɓe ɓe ngaray ko jooni ɓe ampi en ɗo. Désormais, kala mo abonaaki e page Frappe on, yiyata en live ji ɗin. Kala on tawo ɗon kañum kadi ƴetti contenu ji meɗen ɗi yehi partage ɗi, haray wi au revoir e monétisation page maɗa on. Min nalde page maɗa on taw kanko. Mais monétisation maɗa on haray wi au revoir e mo, haray wayno mo. Parce que min jokka e page maɗa on, ha page maɗa on hañe kadi o ɗannine. Parce que hannde kadi sabu ko tawata ko yimɓe koye page goo woni e yaade ton ƴetta contenu on ton, yimɓe ɓen alaa heɓude no ara abonora ɗo. Donc, puisque non c'est le cas, ko question de communication wonɗen, hannde kadi en hewti niveau mo tawata on est en train de faire le bilan. Et encore une fois, no mi wiiri non, jonnugol merente on doole ko jonnugol goonga on foofere. Haray o morceau ɗo Bademba, je reprends encore le morceau, mo tawata kon ɗo wonɗen e seedirde ɗo, en jonnindiri rendez-vous haray janngo si Allah jaɓi. Wow. Voilà. Ok, aray so sanzali en accitata mo kanko kadi, parce que yiɗo justement o sanzali, aray en alaa mo accitude ton. Arten kañum kadi e no mi wiiri nanen non, ko Bademba multiculturel, o waɗi album makko ɗo, kanko yimuno morceau inneteneɗo on Jaaja, Bademba ko mo Fria, sina mi fayu. O yaltinanno en on album mo tawata kartuno on tuma en 2004, je me rappelle très bien du morceau et de l'album ko woni e waɗde ɗo retour makko on. O artidani en avec de nouveaux morceaux. Aray non kadi si wi ɗon, miɗo mari ɗo ko mi heɗintinoyta on janngo par rapport e kanko OBB, ABB, taw ɗon Alpha Boubacar Bari, ko waɗi ɗo yewtere, révélation mo tawata janngo en yittitoyto e muɗum. Haray encore une fois no wirɗen non, comme je l'ai fait ka fuɗɗode, e wi ko ka fuɗɗori ɗon ko ɗon lannitoyta. Hakkil. Hakkil.